Kuupik versus Aleqa. Naalakkersuisunngortussani præsidentiusussaq qularnanngilluinnartumik taakku arlaannik ateqassaaq. Kuupik Kleist imaluunniit Aleqa Hammond. Unnuk manna taakku marluk maani Ilimmarfimmi illuatungeriississavagut. Akunni ataaseq apeqqutit Ilimmarfimmi piareersareernikut periarlugit qulingiluat qeqqaniit Facebookimi apeqqutinik tigusilluta ingerlatitseqqiissaagut. Tassa Facebookikkut Siumup Inuit Ataqatigiillu siulittaasuinut apeqqutigiumasassinnik allassinnaalereerpusi. Qupperneq ammagassarsi ateqarpoq facebook.com, titarneq kipungasoq qinersineq. Aleqa Hammond Siumup siulittaasua aamma Kuupik Kleist Inuit Ataqatigiit siulittaasuat tikilluaritsi. Qujan. Tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut, raatiukkullu tusarnaartut aamma ilissi tamassi malinnaalluarisi. Siullertut minutsimik ataatsimik tamassi immikkut periarfississavassi oqaaseqassallusi makitsinikkullu paasivarput. Kuupik Kleist siulliussasoq. Takanna. Qujanarujussuaq. Aamma uanga tikilluaqqusunaarusuppunga nunatsinni malinnaasunut tamanut aamma maani Ilimmarfimmi malinnaasunut. Alutornaqaaq taamatut qineqqusaarneq aamma imaqartinneqarmat aaqqissuisunut qujarusuppunga. Naak Amerikamiinngikkaluarluta aamma præsidentitaarnianngikkaluarluta. Kisianni qinersinissaq matuma pissanganarnera taama angitigaaq. Pissangateqaagut aamma maani nunatsinni qinersisartut saniatigut nunatta avataaninngaanniit pissangattorsuupput nunatsinni inuiaat qanoq aalajangerumaarnersut ukiuni tullerni ingerlariaaseq eqqarsaatigalugu. Uagut kissaatigaarput aallariarsimanerput nangikkusullugu, patajaatsumik naalakkersuinikkut ingerlatseriaaseq nangikkusupparput, aammalu nunarput inuiaqatigiit kalaallit aningaasarsiornikkut nutaamik alloriarnissaat nangikkusupparput. Utaqqinianngilagut, pisariaqartipparput aningaasarsiorneq nutaaq annerusoq suliffissat nutaat aammalu inuiaqatigiit kalaallit nutartertut alloriartullu. Neriuppunga unnuk nuannersumik peqataasinnaassalluta maani. Kuupik Kleist, qujanaq. Taava Aleqa Hammond. Ja, qujanarsuaq. Minutsi. Ja, qujanarsuaq aggersarneqarnitsinnut. Aamma Siumut sinnerlugu qujarusuppunga. Ullumikkut maani periarfissaqarluta taamatut illuatungerisinneqarsinnaalluta. Nuannarivarput aamma tikilluaqquarput. Isumaqarpugut maannakkut qinersinissaq namminersornerup eqqunneqarnerani qinersinissaq siulleq pingaaruteqarluinnartuusoq. Aamma imatut aaqqissuussinerup aamma takutippaa. Inuiaqatigiit ullutsinni suliffissaalatsisut aningaasatigut imminnut napatinniarnissaminnik ajornartorsiuteqartut. Aammalu isorliunerusut nunaqarfimminngaanneersullu peqataanngitsutut misigisimanera pillugu neriuppunga unnummut aamma itisiliilluta oqaloqatigissasugut. Aammalu isumaqarpunga Siumup siunnerfii inuiaqatigiinni ukiuni aggersuni illinissat nutaat ilusilersorneqarnissaannut oqariartuutissakka innuttaasunut tamanut sumiikkaluartuniluunniit apuutissallugit. Aamma maaniittussat tamassi apeqqutissassinnik qujareerpunga aammalu qilanaarpunga suleqatiserinittunut aammalu oqaloqatiginninnissamut. Qujanaq, Aleqa Hammond. Apeqqummi siullermut saaginnariarta. Danmarkip naalagaaffiata nunatsinnut tapiissutigisartagai 2009-mi pissutsinut amerlassusiligaapput, tassa qerititaapput. Aningaasat naleerukkiartuinnarnerat, akillu qaffakkiartuinnarnerat eqqarsaatigalugu, amigartoorutit matussuserniarlugit aningaasaqarniarnerput qanoq malinnaatinniarneqassava? Kina siulliorusuppa, Kuupik? Tassa ilumoorpoq nammineernerulerusulluta taasigatta 2008-mi ukiakkut aamma aalajangerparput Danmarkiminngaanniit tapiissutaasartut ukiumoortumik qeritinneqassasut ukiut taanna naapertorlugu. Tassa imaappoq immitsinnut pisussaaffilerpugut aningaasalersuineq inuiaqatigiinni kalaallinik pisariaqartitatsinnik nammineq isumaginiarlugu. Aamma nalunngilarput Danmarkiminngaanniit tapiissutit nalingi ammukassasut akit qaffakkiartorneri ilutigalugit. Taamaattumik pingaaruteqarluinnartoq massakkut ineriartornissamik aqqutit imaluunniit illernit ilisimasagut, taakkua naapertorlugit ingerlariaqqittoqarnissaa. Ullut tamaasa kinguartiterineq inuiaqatigiinni kalaallinut akisunaarneraluttuinnassooq, aammalu inuiaqatigiit pisariaqartitaannut akissagut annikilligaluttuinnartussaallutik. Taamaattumik aamma qineqqusaarnermut matumunnga tunngatillugu ila neriorsuutit amerlaqaat pisarnertuut. Kisianni neriorsuuteqarsimagaanni apeqqutip tullia akineqartussaq tassaassooq qanoq ilillutimmi taakkua akilersorneqassappat neriorsuuterpassuit. Imaluunniit kiffartuussineq ajorseriassanngippat, taava aningaasarsiorfinni nutaanik pilersitsinissaq taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq, aamma taanna qitiusariaqarpoq. Illernit nalunngisagut, taama oqarputit, malittariaqarigut, sorpiaat eqqarsaatigaajuk tassani? Tassa pingaartumik aatsitassarsiornikkut aamma suliffissuaqarnikkut ineriartornissamik illernit isumaqatigiissutigalugit Inatsisartuni qangali aallartiffigisimasagut. Massakkut aatsitassarsiornissamut politikki malitarput tassaavoq Inatsisartut kingullermik 2009-mi isumaqatigiissutiginikuusaat, tamatta Inatsisartuni isumaqatigiissutiginikuusarput. Aamma isumaqatigiinnikuuvugut 2014-imi nalilersuineq tullerpissasoq. Tassa ukiut tallimakkaartumik ila periusissamik peqarpugut, taannalu aalajangiusimasariaqarpoq tatiginassuseq eqqarsaatigalugu aammalu nunatsinnut avataaninngaanniit aningaasalersuisariaqarneq annertuumik pisariaqarmat. Taava naatsorsuutigisinnaasariaqarpoq ullormiit ullormut allanngoranngitsumik periuseqarluta politikkeqarlutalu ingerlatsissasugut. Tullianilu nalilersuinissarput pissooq 2014. Tassa uani qinigaaffimmi ilissi anguarsi nuna tamakkerlugu akileraarutip procentimik ataatsimik apparneqarnera isumatusaarnerusimava? Tassa akileraartarnikkut allanngortitsiartuaarnissaq annertuup aallartinniminngua. Taanna procenti ataaseq imatut isumaqarpoq sulinikkut aningaasarsiorneq imminut akilersinnaanerulissasoq illuatungaani tullinnguuttut tassaapput sulinertaqanngitsumik, tassa immaqa angerlarsimaffimmi sofaami fjernsynip saavani ingiinnarluni aningaasarsiornerit sulinertaqanngitsut taakkua akileraarusersornissaat. Soorlu Skandinaviami inuiaqatigiinni ingerlatseriaaseq nunatsinni malipparput aamma nuannaartorineqarpoq inuiaqatigiit isumagisaat annertummata soorlu atuartitaaneq peqqinnissamut tunngasut allarpassuillu. Tassanilu toqqammavigineqartoq tassaavoq akileraartitseriaaseq pisuujunerit piitsuunerusuninngaanniit annerusumik inuiaqatigiinni pilliuteqassasut. Naatsumik oqaatigalugu taama. Qujanaq, Aleqa, aningaasat naleerukkiartornerat akillu qaffakkiartornerisa nikingassutaat 2009-mi bloktilskudit qeritsitaammata, taanna qanoq matussuserneqassava? Taanna namminerisami inuiaqatigiinni soorlu Kuupik oqaatigereeraa pisussaaffilerpugut immitsinnut inuiaqatigiinni 2009-mi namminersorneq eqquneqarmat. Isumalluuteqarsinnaanngilagut annerusumik Danmarkiminngaanniit tapiissutinik pissarsinissatsinnut. Aamma siunertaanngilaq. Isumaqarpugut taassuma aningaasap nikingassutaa namminerisami unamminartuunngitsoq. Isumaqarpugut unamminartoq annertunerpaaq tassaavoq maannakkoqqissaaq aningaasanik aningaasalersuisussat nunatsinni suliffissaaleqisut ullut tamaasa amerliartornerat. Taanna isumaqarpugut aningaasaqarnitsinni ulorianarnerpaajuvoq maannakkoqqinnaaq ullut tamaasa amerliartortut. Taava isumaqarpunga nunatta akiliisinnaassuseqarnissaanut piffissaq ungasinnerusoq taamani ingerlaannassappat. Ulorianarluinnartumik inuiaqatigiit aningaasaqarnermut inississooq. Aamma soorlu maani naalakkersuisooqatigiit akileraarut ataatsimik procentimik apparneratigut naatsorsuutigivaa inuit sulerusussuseqarnerat annertunerulissasoq. Tusarsimanngilagut uanga nunatsinni nunaqqatinik oqartumik procenti ataaseq angivallaarnera, annertusaallaarnera peqqutigisaannik suliumanngitsunik. Taamaattumik isumaqarpunga suliffissanik nutaanik pilersitsisoqanngippat akileraarut appartiinnarneqarnissaa aqqutissaanngitsoq. Siumut isumaqarpugut naalakkersuinikkut aningaasaqassuserput annertunerpaamik patajaannerpaamik inuiaqatigiinni aqqutissiuussasut pilersissagutsigu. Avaqqussinnaanngilarput inuit imminnut pilersortussat pilersissallugit. Aammalu inuiaqatigiit makillutik suliffissaqarsinnaanissaannut qulakkeerinninnissaq siullertut anguniagassat nuimanerpaatut naalakkersuinikkut siunniuffigineqartariaqarpoq. Taava tassuunaqqunnitsigut isumaqarpugut aningaasat kaaviiaartinneqartussat inuiaqatigiinni amerlanerulissapput. Aamma nunatta aningaasaqarneratigut amigartoorutit annikillisarneqassapput. pilersugassat ikinnerulerlugit pilersuisut amerlanerulersillugit. Suliffiit suut pilersinneqarsinnaappat? Nalunngilarput soorlu sanaartornermi, susoqarpianngilaq, sanaartornermi suliffeqarfeeqqat soraarsitsiortuipput, Arctic Green Food akiliisinnaajunnaarluni nalunaarpoq. Suunuku suliffiit pisariaqartikkigut ataavartunngortissallugit? Ullumikkut suliffissaaleqisut januaarimi 2013-imi 3900 missaanniissimapput. Illoqarfiinnarni. Qanoruna ilillugit taakkua ullaat tamaasa nuannaarlutik iternissaannik, suliartornissaannillu isumagineqassasut? Ila inuiaqatigiinni naalakkersuinikkut suleqatigiinnissamut qulequtaqartoqassappat atugarissaarneq. Pisussaaffiliivoq inuiaqatigiit atugarissaarnerulernissaannut aqqutissiuussissalluni. Ukiuni kingullerni sisamanngulersuni atugarissaarneq qulequtaalluni atugarliortut amerleriarput. Taava taassuma namminerisama takutippaa politikki siunnerfigineqartoq torrallataanngitsoq. Kialluunniit taanna takusinnaavaa. Taamaattumik pisussaaffeqarpugut inuiaqatigiinni aningaasaqarnitta patajaatsumik qulakkeerinnittussamik siunnerfeqassagutta. Pisortaninngaanniit aningaasat inatsit aqqutigalugu Inatsisartut aningaasanut inatsisaa aqqutigalugu inuiaqatigiinni ajunnginnerpaamik tunngaveqartumik unittoornaveersaartitsinissamut qulakkeerinnittumik pingaarnersiuinissaq. Allanik imatut aningaasaliisussanik avataaniit peqartigata nammineq uagut nammineq naalakkersuinikkut politikkerput aalajangiisuulluinnartuuvoq inuiaqatigiit peqataatinneqarneratigut imaluunniit peqataatinneqannginneratigut. Isumaqarpugut kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiorineqarsimasut soorlu AGF, Arctic Green Foods eqqarsaatigalugu. Qulakkeerneqarsimanngilaq aningaasaliissutip inuiaqatigiinni isumatusaartumik aningaasaleerunersut. Aamma qulakkeerneqarsimanngilaq suliassamik kivitsisinnaanersut. Taamaalilluni kikkut eqqorneqarpat, eqqorneqartassaapput aningaasanik pilersuisussat tassalu aalisartut, aammalu taakkunani aalisakkerivimmi suliaqartuusut. Qanoq ilillutik suliffissarsiuunneqassappat? Isumaqarpugut inuiaqatigiinni aningaasat inatsit aqqutigalugu aningaasalersueriaaseq inuiaqatigiinni peqataatitsiffiusoq aqqutissaasariaqarpoq. Aamma isumaqarpugut sanaartornikkut aningaasaliissutigineqartut, pisortanik ingerlanneqartut, pinngitsooratik nunatsinni kivitsisinnaasunik salliutitsilluni aallaaveqartariaqarpoq. Sanaartornermi kalaallit firmaat aammalu suliffeqarfiutaanni kivitsisinnaasut tunngaviusumik salliutinneqaqqissaartariaqarput. Aamma isumaqarpugut avataaninngaanneersut selskabit aammalu suliffeqarfissuit angisuut annertuallaamik pissaaneqartut inuiaqatigiinni maannakkut aammalu kalaallit suliffeqarfiutillu mikisumik inissisimasut peqataanissamut ajornartorsiuteqartut. Taanna allanngortilluinnartariaqarpoq inuiaqatigiit imminut pilersortut pilersinneqassappata. Qujanaq. Taava ingerlaqqippallaartinnata oqaatigilaassavara KNR 2-kkut qallunaatut nipaa ilungersorluta aaqqinniarsarigatsigu. Vi skal lige fortælle vores danske lyttere, at vi lige i øjeblikket er i fuld gang med at finde ud af, hvordan vi får lyd på KNR 2, simultantolkningen herude fra Ilimmarfik i Kuupik versus Aleqa. Så vi arbejder på det. Apeqqut tullianut, ullumikkut nunani allani niueqateqarnermi nunatta 2 milliarder kroner missaat amigartoorutigisarpai. Atugarissaarnikkut ullumikkut atukkagut allanngortinnagit ingerlaannassagutta ukiuni aggersuni ukiut tamaasa 1 milliard kroner missaat amigaatigisassavagut. Taakkua qanorpiaq nassaarineqarsinnaassappat atugarissaartuarluta pissagutta? Kuupik. Taakkua immaqa imminnut ataqqissaavinngikkaluarput 1 milliard ukiumut pisariaqartitagut taavalu niueqatigiinnermi uagut avammut tunisartakkatta annikinneruneri. Kisianni ajunngilaq taamaanniarli. Isumaqarpunga taariikkat saniatigut una oqaatigeqqaalaarlara Arctic Green Foodsimut tunngatillugu uagut qulakkeerniagassarput tassaavoq aalisartut tunitsileqarnissaat pinngitsooratik Arctic Green Foodiluunniit sugaluarpat. Taanna soorunami ilaavoq atugarissaarnissamut. Kisianni niuerutigisagut tassaannangajaviupput aalisakkat qaleruallillu avammut. Tassa allatut ajornartumik oqaqqittariaqassuunga. Tunisassianik allanik annertuunik peqartariaqarpugut niueqatigiinnikkut oqimaaqatigiinnerusumut killissagutta. Uagut avataaninngaanniit eqqussuinerput ima annertutigaaq ilaa, akitigut qaffasittorujussuarmik assigiinngissuteqalersimalluni. Ilaatigut soorunami pissuteqarpoq inuussutissarsiornissannut nutaanik piareersarnermi annertoorujussuarmik eqqissuisoqarmat atortorissaarutinik. Kisianni taanna eqqarsaatiginngikkaluarluguluunniit nunatsinninngaanniit avammut niuerutissagut qaffatsinneqartariaqarput. Aamma nalunngilarput aalisakkatigut nalitunerulersitsigaluaruttaluunniit suliareqqiinikkut taanna pisariaqarpoq soorunalimi. Taava suli amigaateqassuugut annertoorujussuarmik. Aamma aalisagartassat killeqanngitsumik qaffanneqarsinnaanerat takorloorneqarsinnaanngilaq. Qanittukkut taanna raajartassat apparneqarsimanerit ukiut kingulliit ingerlaneranni taanna pissutaarpiarluni MSC-mik meqqilerneqarput, taamaalilluta qulakkeerlugu tunineqarsinnaanera suli nunarsuarmi ukiuni tulliuttuni ingerlassasoq. Aamma aalisakkat allat taamaalisariaqassapput. Taamaammat aalisarnikkut tunisassiatta annertoorujussuarmik qaffaqqissinnaanerat taanna takorlooruminaammat, taanna pissutaalluni ila tunisassianik allanik avammut tuniniaasinnaasariaqarpugut. Taamaattumiguna oqaatigigiga illerngit tassa massakkut aalisakkat allat. Soorunalimi misileraasoqarpoq massakkut soorlu makrelit imaluunniit ammassassuit aalisarneqaqattaarput misiliummik. Kisianni imatut amerlatiginngillat suli ila allanik taarsiisinnaallutik, neriussaagut silap allanngoriartornerata ilutigisaanik tamakkua aamma aalisarneqalerumaartut naak nunanut allanut aaqqiagiinnginnermik pilersitsiumaarnissaa aamma taanna takorloorneqarsinnaagaluartoq. Kisianni imaaninngaanniit qaqissinnaasatta kisimik inuiaqatigiit kalaallit pisariaqartitaat akilersorsinnaanngilaat. Piumasaqarsinnaanerput aalisarnerminngaanniit killeqarpoq soorunalimi. Taamaattumik inuussutissarsiutinik nutaanik, Kujataani nunalerinikku uumasuuteqarnikkullu taavalu aatsitassarsiornikkut suliffissuaqarnikkullu alloriartoqartariaqarpoq. Aleqa. Allatoqqissaaq uanga taarusuppara. Tassa isumaqarpugut uagut inuiaqatigiit suna piginerlugu aallaaviusuaannartariaqartoq, politik sunaluunniit ilusilersorneqartillugu. Imartarput 200 sømil grænsip imaluunniit 200 sømil annertutigisut nunarput kaajallallugu aningaasarsiorfissatut periarfissaraavut. Tassanngaanniit maannakkut atorneqartoq annikitsuinnaavoq nunatsinni uffa aalisarneq inuussutissarsiut pingaarnersaasoq. Annertusanngilarput aalisarfiusinnaasoq aammalu misileraaffippput ima arriitsigisumik ingerlavoq. Peqassuseq ilumoortumik kaasarfimmiorinngilarput ilisimallugu qanoq annertutiginersoq. Aamma imartatta nakkutigineqarnerani misissueqqissaarnerit ima arriitsigaat, taamaakkaluartoq ukiut tamaasa pisassavut annertusiartunngitsut. Taamaattumik pisussaaffeqarpugut aningaasarsiorfiusinnaasap ilua tamaat kaasarfimmiorilertariaqarparput nalunngillugu sunaanersoq. Taava biologi pigisavut siunnersuisinnaasut ima ikitsigaat imartamik angitigisumik nakkutilluinissamut kivissinnaanngilaat. Siumumi Inatsisartuni qinigassanngortinnitsinni siunnerfigisarput tassaavoq erseqqissoq. Nunatsinni aalisartut piniartullu ilisimasaat, biologillu ilisimasaattullu qaffasitsigisumik ataqqinassuseqartumik inissisimatinneqalissasut. Taakku illuatungereerlutik ilisimasaasa nalilersuutigineqartassasut naligiimmik. Illuatungeriit ilisimasaat ataqqeqatigiittumik pissavut. Aammalu isumaqatiginninniutigineqartassallutik pisassat. Taava Naalakkersuisuni akuersissutigisassanngortinneqartassallutik isumaqatiginninniutissaanngitsoq. Piginneqatigiilluta pisuussutitsineq atuinissaq siunnerfigaarput. Isumaqarpugut taamaaliornikkut peqassusivik nunatsinni inuiaqatigiinni pigisarput ilisimaaralugu aatsaat siunnersuisalersinnaavugut. Qularutiginngilarput taamani siunnerfeqarnerup nassatarissagaa aalisarfissat annertusaanermik aallaaveqassasoq killilersuineq akiorniarlugu. Taamaattoq soorlu Inatsisartuni partiiqativit kissaatigiuarpaa pisassat qaavisigut tunniussisoqaqqissasoq aalisartunut. Piujuaannartitsinermut isummamut taanna imminut aporaatinngila? Aporaatinngilaq, pissutigalugu Siumup Pinngortitaleriffik siuttuunermini pilersippaa. Pingaartikkami inuiaqatigiinni nungusaataanngitsumik ingerlatsinissaq. Taanna aamma pingaartittuarparput. Kisiannili uani ajornartorsiut uaniippoq. Inuiaqatigiinni inuussutissarsiut pingaarnerpaaq aalisarneq pitillugu. Aasaq Ilulissaniippunga juuli qiteqqutiginnartoq pisassaarullutik nunap qaavaniittut aalisartut. Inuiaqatigiinni tassunga killissimagutta ajornartorsiuteqarpugut aalisarnermi politikkinik nunatsinni imminut nappassinnaanngitsoq ingerlanneqarmat. Siumumut isumaqarpugut nunatsinni killilersuinerup qaangerniarnerani pisussaaffeqarpugut ilisimasat ilisimaarinnittullu tamaasa qanimut suleqatigalugu oqartussaaqataatillugit ingerlatsissalluta. Uagut isumaqarpugut aalisartut piniartullu ukiorpassuarni nilliatigisartagaat tusaanngitsuusaarneqarnera unittariaqarpoq. Aammalu isumaqarpugut biologinut ilisimasaattullu ataqqineqartigaluni qaffasissumi ilisimasat nalilersuutigineqarluni isumaqatiginninniarneq ingerlanneqartalissasut. Biologinik ikiortaasinnaammat taakku ilisimasai, aammalu biologit ilisimasai taakkununnga ikiortaasinnaammat. Illuatungeriilluni akerariilluni isimaneq tamarmik peqassutsimik oqaluttut ataatsimoortinneqartariaqarput. Isumaqarpugut tassuunaqquunnitsigut ninuiaqatigiinni pisassaqassuseq, ataatsimoorfeqassuseq pisuussutitsinnut atuinermi oqallinneq pitsaanerusumik sangutinneqarsinnaavoq. Assersuutitut taalara partiiqatigiit oqaatigigakku pisassanik qaffaanissamut oqarmat. Avannaani aqutsisoqarfimmi qaleralittassani 1000 tonsimik qaffaanissamut oqariartormat itigartinneqarpugut. Inatsisartuni amerlanerussuteqartuni. Kisianni qaammat ataaseq qaangiummat Naalakkersuisuni qaffaaneqarpoq. Misissuinerit allanngortissimanngitsut. Taamaattumik ila oqallinneq ataatsimoorfeqanngitsumik ingerlanera aalisartunut kisimi eqquinerluttuuvoq. Taamaattumik oqallinneq Inatsisartutigut naalakkersuinikkullu allamut saatinneqartariaqarpoq, ilisimasaqartut amerlanerit katersuutinneqartariaqarlutik. Kuupik, nappaavutit, allamut saatinneqartariaqarpa? Tassami nunatsinni pigereerikkatta atorluarneqarnissaat kia akerlerissammagu. Aamma 200 sømil iluanni misissueqqissaarnissaq kia akerlerissammagu. Aamma aalisartut siunnersuisarnerni biologit ikani Pinngortitaleriffimmi sulisut suleqatigeereerput, taanna inatsimmiippoq, suleqatigiinnissaat, aalisartut kattuffiit peqataapput. Aamma kitaa eqqarsaatigalugu ila Canada imartaa ilanngullugu piginiarsinnaanngilarput. 200 sømil nunatta Canadallu akornanni qeqqatigut imartagut avinneqarnikuupput. Aamma pisassat ilaat avittarpagut naak Canada suleqatigalugu misissuinerit ingerlanneqartaraluartut. Isumaqatigiinnarsinnaavara misissuinerit annertusarneqarniarlik akissaqarnerput naapertorlugu. Aamma tamatigut ukiut tamaasa imartatsinni misissuinerit annertusaaffigivagut kingullermik misissuinermut umiarsuarmi nutaamik sanatitsivugut, taannalu atortorissaaruteqarpoq misissuisinnaanermut piginnaaneqarnerulerluni. Kisianni taamaakkaluarpalluunniit, Aleqa oqaasiisa ilarpassui isumaqatigilluinnaqqissaarpakka. Kisianni taanna naammanngilaq. Naammanngilaq, taanna nalunngilarput. Soorlu allamut sangutitsineq unaasariaqanngilaq, uumassusillu kisiisa aallutaralugit, taava allanik aallartitsinaveersaarnermut utoqqatsissutinngortillugit. Isumaqatigilluinnarpara uumassusillit atussavagut pisinnaanerput tamaat nungusaataanngitsumik, kisianni saneqqunneqarsinnaanngilaq aamma allanik inuussutissarsiutinik aallartittoqartariaqarnera. Ja, tassunga Aleqa, naatsumik. Tassunga ilassutigilaarniarlugu. Naalakkersuinikkut nunat assigiinngitsuni aalisagartassat akitigut minnerpaaffilerneqartarnerani aaqqissuussoqartarpoq. Qulakkeerumallugu nunap aningaasarsiortui unittuunnginnissaanut aammalu tunisassat ingerlaannarnissaat qulakkeerniarlugu. Maannakkut saarullittassavut ima annikitsigereersut qaavatigullu allaat 4 kroniinnarmik kiilumut tuniffissaqartillugit imminut napatissinnaanngitsumik akuersaarneqartumik aalisarneq ingerlanneqassooq. Kialluunniit nappatigisinnaanngilaat inuussutigisinnaanagulu. Taamaattumik uagut Siumumi isumaqarpugut inuiaqatigiinni aalisarnerup kinguaariit tullissaanut qulakkeerniassagutsigu naalakkersuinikkut qulakkeerinneqataasariaqarpugut akitigut qanoq ittumik uagut aamma akuersaaqataaniarnerluta. Soorlu oqartartugut sulinermut inuussutissarsiuteqartut inuiaqatigiit minnerpaaffilerneqartussaapput akitigut qanoq isertitaqassanersut inuiaqatigiit qulakkeerusukkatsigu atugassaa naapertuilluartumik inuussutigineqarsinnaasoq. Tapiissutinik tunniussissagaluaraanniluunniit. Isumaqarpunga inuiaqatigiinni, inuiaqatigiit unittuuvissornissaat aammalu susassaarutivissornissaat, pisassaarutivissорnissaat toqqaannarsunneqarpa? Imaluunniit naalakkersuinik akorusuppugut qulakkeerusullugu aalisartortaat unittuuvinnginnissaannut pisassaq annertusinngikkaluarluni akissaq minnerpaaffilersinneqarnissaanut peqataassallutik. Soorlu nunat allanut aamma taamani aaqqissuussineqartoq. Taamaattumik pisassaannik kisiat eqqarsaatiginagu nalittunnerulersitsinissamut suleqataaniassagutta isumaqarpunga nunatta aningaasarsiornera illersussagutsigu naalakkersuisoqartariaqarpugut tunuliaqutsiisunik minnerpaaffiliisinnaassussamik inooqataaffiusinnaasunik. Kuupik. Tassami ilumuunngilaq aalisarneq kikkunnilluunniit inuussutissarsiutigineqarsinnaanngitsoq. Inuussutissarsiutigineqarpoq inuppassuarnit. Aamma aalisakkerineq. Taanna puigorneqassanngilaq massakkut Aleqa oqarputit kimmilluunniit inuussutissarsiutigineqarsinnaanngilaq. Taamaattoqanngilaq. Ila oqaluttuarpugut aalisarneq aalisakkerinerlu tassa nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaat, nappatitta pingaarnersaat, naak suliffiit amerlanerpaajunngikkaluartut. Nunatsinni sulisut amerlanerpaat tassaapput allaffimmiut, allaffissornermut suliallit, atorfilittat, suliffeqarfiutitsinni sulisut, kingullermik naatsorsuinermi takusorivara, aalisarnermut toqqaannartumik inuit aalisarlutik inuussutissarsiuteqartut 1300, 1400 missaaniittut. Taava taassuma qaavatigut aalisakkerivinni sulisut, taavalu aalisakkeriviit sulisui. Taamaammat inuussutissarsiutigineqarput pingaarutilerujussuartut. Kisianni aalisarnermi inuussutissarsiutillit ilaat annikippallaamik isertitaqarput. Taanna isertorneqarsinnaanngilaq. Taakkuali ukiuni kingullerni ikiliartorput qujanartumik, qaffasinnerusumillu isertitallit amerliartorlutik. Tassa aalisarnerup ineriartortinneqarnerani anguniagassaq, sapinngisamik aalisarnermik aallutaqartut tamarmik ukiut kaajallallugu inuussutigisinnaasaminnik aalisalissasut. Taamaattumik una ila aalisarnerup allanngortiterneqarnera akerleriissutigisarujussuarput. Uagut aalajangiusimagipput inuit nunatsinni aalisarnermik aallutaqartut inuussutigisinnaaniassammassuk tamakkiisumik ukiorlu kaajallallugu. Aamma aqutsinermut tunngatillugu aatsaat tassa massakkut sungiukkiartulerparput avannaani ukiut kaajallallugu angallatinik aalisarneq. Taanna oqaatigissavara aqutsiniarnermut unammilligassaq annertoorujussuit ilaginikuuaa ukiuni kingullerni. Sungiusimasimanngilarput angallatit annerumaat ukiut kaajallallugu imaaniissinnaanerat. Taamaattumik massakkut sungiukkiartuaarparput qujanartumik ilikkariartuaarparput. Kisianni aqutsineq sakkukillisinneqassanngilaq. Immaqa killormoortumik sakkortusisariaqarpoq inuussutissarsiutit taama pingaaruteqartigisup siunissami sivisuumik atanissaa aammalu sulisoqartuarnissaa qulakkiissagutsigu. Taava allamut saattariaqalerpugut massakkut. Aatsitassarsiornermut isertikkumaagassat tassa nunatta aningaasaqarnikkut kivitseqataasinnaanissaa eqqarsaataavoq. Qanoq ililluni qulakkeerneqarsinnaava aatsitassarsiornerup inuussutissarsiutigineqarneranit imaluunniit aatsitassanik suliffissuaqarfiit aningaasaataasa ilaat ilumut Kalaallit Nunatsinnut landskarsimut tunnissaat? Qanoq ililluni qulakkeerneqarsinnaava tamanna? Tassa massakkut inatsisitigut imaat periarfissagut atorlugit. Inatsisiliornikuuvugut aammalu piareersarnikooqaagut ukiorpassuarni aatsitassarsiornissaq neriuutigisarnikuuarput. Uanga eqqaamavara inuusuttuaraalluta oliesiornialeqaagunngooq 70-ikkunni taamani taamaalisoqartarpoq, kuultisiornialeqaagunngooq, killormuani pisoqarpoq marmorinik matuvoq. Aammalu aatsitassarsiorfeeraasimasut ukiorpassuarni taava ingerlanikuunatik. Massakkut alloriartussanngorpugut. Aallaqqaataani oqarnittut pisariaqartitarput siulleq tassaavoq avataaninngaanniit aningaasaliisoqarnissaa. Avataaninngaanniillu aningaasaliisoqarpat taava aatsitassat nunap iluaniittut qallorneqarnissaat. Tummaritillugit 1 kronimilluunniit naleqanngillat. Ila oqaluttarpugut pisuujoqaagut nunatsinni. Kisianni nunap iluaniitillugit kialluunniit iluaqutiginavianngilai. Taamaammat suliassaq siulleq tassaavoq aallartitsinissaq aammalu avataaninngaanniit aningaasaliisussanik aggersaanissaq, aningaasaleeqqullugit nunatsinni aatsitassarsiornermut aallartitsiniarneq allanut tamanna naleqqiulluni akisunerujussuummat. Tusarparput London Miningikkut Greenland Minerals and Energykkut soorlu nunani akileraarfiuvallaanngitsuni kontolersorlutik pisut, angerlarsimaffilersorlutik. Qanoq ililluta qulakkeersinnaavagut aningaasat amerlanerit tassunga pinngitsut kisianni nunatsinni? Tassani immikkooruteqanngilagut nunanut allanut naleqqiulluta. Kisianni uagut siunertarput unaavoq. Ullormik siullerminngaanniit sulisut aallartippata, nivariarneq siullerminngaanniit akileraarutinik isaatitsilissasugut. Ukiuni qaangiuttuni uuliami ujarlerluni qillerisoqarmat taanna takuarput nassaartoqanngikkaluartorluunniit, 1 literimilluunniit qaqitsisoqanngikkaluartoq. Taava sulisut akileraarusersorneratigut isaatitsivugut karsitsinnut malunnangaatsiartorsuarmik. Taamaammat aallaqqaataaninngaanniilli akileraarutit qaffasikannersut atorlugit isaatitsisariaqarpugut, taavalu aningaasarsiortoqalerpat piumasaqaatigut qaffakkiartuaalissapput, taanna aamma inatsimmeereerpoq. Sinneqartooruteqalissappata, taava sinneqartoorutaanninngaanniit qaffakkiartortumik uagut pissarsisussaavugut. Issaq oqallikkatta Aleqalu siunnersuutigivaa aatsitassap qallorneqartup qanoq oqimaassusia naapertorlugu 1 kronimik 10 kronimik imaluunniit 10 procent. Tassa taanna royaltiesimi taagugarsi. Akiliisoqartassasoq. Kisiannili illuatungaani akileraarutit appartinneqassasut. Uagut akileraarutit appartinneqarnissaat taanna isumatusaarnertut isiginngilarput. Pissutigalugu suli aningaasarsiortoqalinngitsoq aatsitassarsiorfinninngaanniit isaatitsinissarput soqutigigatsigu. Taamaammat ila ukiorpassuarnut utaqqinani qaffasissumik akileraartitsineq taanna isumatusaarnerpaajuvoq. Aamma nunatsinni periuseriniagarput nunani tamalaani amerliartortuni periuserineqalerpoq massakkut. Siornatigut royaltiemik akiliisitsisarnikuugaluit nunatsinni periuseq assigalugu tassunga nuukkiartorpoq takusinnaagamikku. Inuiaqatigiinni nakkartitassat piaarnerusumik pissasut aammalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inuiaqatigiit pissarsiassaat qaffasinnerpaajussammata. Aleqa, taanna isumatusaarnerunngila soorlu ukua suliffeqarfissuit piginneqatigiiffittut akileraarutaat taanna qaffasissumiitsissallugu ukua kiilumut, tonsimut isertitassat ilissi eqqartoraarsi royalties aqqutigalugu isertitsinissaq pinnagu. Siumut uagut isumaqarpunga ersarittorujussuuvoq, siunnerfipput ataasiuvoq. Inuiaqatigiit pisuussutaat annissorneqartussaq akileqqaarlugu anninneqartassaaq. Aamma nivallutik aallartippat sullisilerpata akileraartussaapput, allatulli sulisartutut akileraartussaareerput nunatta karsianut. Aamma isumaqarpugut inuiaqatigiinni aaqqissugaanitsinni imatut massakkut inisseqqavugut Namminersorneq Oqartussat eqqunneqarnerani isumalluutissaqanngilagut allanik aningaasatigut imminut napatissinnaasumik siunnerfeqassagutta. Sunarpiarmiut pisuussutigut isumaqatigiinngissutigisarput erseqqittorujussuuvoq aatsitassatigut inatsimmi Kuupi oqaatigisaattut aamma ilaasa oqaatigisartagaattut periarfissaareerput akitsuusiinissaq. Periarfissaariinnarnera naammaginngilarput, inatsisitigut tunngavilerneqartariaqarpoq minnerpaaffissalerlugu inuiaqatigiinni pisuussutitsinni pissarsiassaq landskarsimut qulakkeerneqassasoq. Periarfissaaginnarnera naammanngilaq. Erseqqissumik piumasaqaateqarnissaq Siumut siunnerfigivaa. Inuiaqatigiit piginnittut pissarsiassaat siulliullugu qulakkeerneqassammat allat pissarsiassaat qulakkeerniarneraninngaanniit pingaarnerummat. Taamaattumik isumaqarpugut selskabersuit avataaninngaanniit suliartortussat qimarratsinneqarnissaannut oqalunneq, kalaallit uagut pisuussutitsinnut pissarsiniarnissarput oqaluuserigatsigu, qimarrattoqarniarnerannut oqalunneq inuiaqatigiit uagutsinnut tulluanngilaq atussallugu. Inuiaqatigiit piginnittuusut pissarsiassaat qulakkeerneqaqqaassooq, taava selskabersuit isumaqatiginninniassuavut uagut piumasaqaatigut imaapput, taava oqaloqatigiissutigisigut selskabimut akileraarutitigut akiliutissaata isumaqatiginninniutigineqarnera nalaattornerinnaavallaaqaaq, selskabersuaq sinneqartuussappat aatsaat nunatsinnut akileraarnerat eqqunneqassasoq. Taanna naammanngilaq, isumaqarpunga Kalaallit Nunaminni pisuussutaanut isumaqatiginninniarneq kalaallit normu etsiuteqartariaqartoq. Soorlu Kuupik Kleist oqartoq, misissuinerit tamarmik aatsitassarsiorfinni nunani tamalaani periuseq atorneqartoq tassaavoq selskabsskattimik akiliisitsisarneq atoriartuaalersimavaat. PricewaterhouseCoopersikkut misissuinerisa aamma takkutippaat taanna aqqutissaasoq nunamut piiaaffimmut isertivissatut pitsassuartut. Taanna soqutigivallaanngilarsi. Eqqaamasariaqarparput naleqassuserput uagut inuiattut pigisavut aallaavigalugit. Nunanut allanut sanillersuusinissaq ajunngeqaaq. Kisianni eqqarsaatigisassaq unaavoq niuerutigisassarput suna pineqarnersoq. Assersuutigitsigu nalaattornerinnaanngilaq kineserit uagutsinnut taama kammaaniartigimmata. Pissutigalugu kineserit nunarsuarmi kisiartaallutik niueruteqartuupput aatsitassanik qaqutigoortunik. Taakkulu unammillersinnaasorivaat kikkut uagut kisitta. Aammalu nalaattornerinnaanngilaq uagutsinnut taanna piginiarsarimmassuk, allat niuerutigisinnaanngisaannik peqarpugut. Taamaattumik uagut tassunga piumasaqaateqassagutta akitsuuserneqarnissatsinnut qimaanissaanut oqalunneq tulluanngilaq. Isigeqqissaartariaqarpoq nunarsuarmi niuernermut soqutiginniffik sumiinnersoq. Taannalu aamma isumaqarpunga uagut niuerniarnitsinni appasinnerusumik inissinneqarnissatsinnut piffissaanngilaq. Piffissaagut isumatusaartumik isumaqatiginninniarnermut qaffasinnerpaamik piumasaqaateqarnissaq. Kuupik Clausen, ilumut qimarratissappat piumasaqaatit sakkortusigaluaraanni? Oqarnikuunngilanga nammineq. Kisianni appasinnerusumik inissisimanngilagut. Taanna ilumuunngilaq. Ila nunanut allanut naleqqiuttarneq pisariaqarpoq, ullut tamaavisa nunanut allanut naleqqiuttariaqarpugut pissutigalugu nunarsuaq tamakkerlugu unammilleqatigiiffiummat una pineqartoq. Aatsitassarsiorneq imaat makkua selskabit angisuut immaqa nunamut aalajangersimasumik adresseqanngillat. London Mining-igooq tuluunngillat, kineseriuppunngooq assersuutigiinnarlugu ila. Taamaammat nunat tamalaat akornanni unammilleqatigiinneq sakkortoorujussuaq massakkut peqataaffigilernikuuarput. Taamaammat pisariaqarpoq nallersuunnissaq nunanut allanut. Nunanut allanut nallersuutinngikkaluarutta sattaaserluta taava iliussuugut ilimagisagut imaluunniit neriuutigut kisitsisit tunngavigalugit. Ilisimasaqarnerunut tunngaviusussaasoq pimoorullunga aningaasarsiorneq siuarsarniaraanni. Eqqoriaaneq naammanngilaq, imaluunniit kissaateqarneq naammanngilaq. Appasinnerusumik inissisimanngilagut allanut naleqqiulluta. Aamma massakkut akuersissutit London Mining-ikkunni allanilu aatsitassarsiorfinni anginerni atorneqartut tunniunneqarnikuupput 2009-mi uagut naalakkersuisunngortitsinerput sioqqullugu. Tassa imaappoq, atsioqatigiittoqarnikuuvoq, atugassarititaasut imaattut imaattullu atorneqassapput, nalinginnaasumik ukiuni 30-ni atuuttussanngortitaasut piiaalernissaq ilanngullugu. Taamaammat qinersinerup kingorna, marsip 12-ata kingorna, taakkua selskabit oqariartorfigissagutsigit, isumaqatigiissuterput atorunnaarpoq, piumasaqaatigut allanngorput. Taava taakkua qanoq piumasaqarfigissavaatigut? 100 millionilikkaannik atuereernikuullutik, piorsaallutik, ujarlerlutillu. Ila. Kontrakti eqquutsinneqanngitsoq nalunngilarput qanoq pisoqartarnersoq. Taava eqquutsitsinngitsoq tassaalissaaq malersorneqartussaq. Kuupik Clausen, ilissi nalissinni akuerineqarput soorlu erngup nukinganik atuinatik kisianni dieselimik orsussamaateqarlutik. Siumukkut siuttuunerisa nalaani taakkua tasersuit Alcoakkut tunniunneqareernikuummata aamma taanna kontrakteqarfigaat. Uagut imaalitsiaannarluta allanngortissinnaanngilarput. Taamaalioraluarutta nalunngilarput qanoq pisoqarumaarnersoq. Kisianni aamma naluara, inatsisit atuutereersoq aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu. Sutigut allanngortinneqassagami. Allanngortittariaqanngilaq, piumasaqaatisi atuutilersinnaavasi pissaaneq tigoqqissagussiuk. Taavalu ulloq taanna aalajangerlusi imatut piumasaqaatit allanngortinneqassapput. Eqqaamaneqaannassooq, taanna kinguneqartussaassooq inuiaqatigiinnut kalaallinut. Aamma. Soorlu qanorpiaq? Soorunalimi selskabit 100 millionilikkaannik aningaasaliisimasut aperissapput. Nå, aallartikkatta piumasaqaatisi ukiuni ima amerlatigisuni atuuttussatut atsioqatigiissutigisagut taakkua atorunnaaramik. Taava uagut eqquutilissagut. Ja, tassa unitsitaartariaqarpoq uku ila. Aleqa. Naamik, unitsissanngilaq. Siumut oqanngilaq, siumut oqanngilaq. Suli oqaasissani oqalutsikkaminga, oqalutsissanngilaa Siumut. Inuit Ataqatigiit politikkerit oqaatigissavaat. Siumut politikkinik oqaatigissavaa. Siumut ima oqarpoq. Qanoq ippa? Siumut oqanngilaq. Kontraktivut atsioreernikuusagut utertinniarpagut atorunnaarsinniarpagut. Siumut taama suleriuseqanngilaq. Siumut suleriuseqarpoq imatut, namminersorneq eqqunneqarnerata kingorna, aamma aatsitassamik inatsit akuersissutigineqareernerata kingorna. Tassani periarfissiissutit akitsuuseeriaatit assigiinngitsut tallimat inatsisitigut tamattaallutik akuersaarpagut. Aammalu selskabersuit avataaninngaanniit tikittut nunatsinni aatsitassarsiorumallutik ingerlatsinissaminnut. Atugassai inatsisitigut sinaakkusiisut taakkua akuersissutigineqarput. Akuersissutigineqarnerani paasivarput akitsuuseeriaatinik periarfissat tallimaasut Naalakkersuisunut ataasiinnarlutik malitsinneqarnianngitsoq. Tassa aningaasatigut isertitaasinnaasunik malitsitsineqarnianngitsoq. Tamannalu namminerlugu Inatsisartuni ilaasortatut, Inatsisartut suleriusaat paragraf 37 immikkoort 1 aallaavigalugu apeqquteqaateqaqattaarnani paasivara Naalakkersuisut taakkua aningaasatigut piumasaqaateqarnianngitsut. Koruunernatik nunatsinninngaanniit aatsitassat annertunerqarnissaanut siunnerfeqarput. Siumut tamanna naaggaarpaa. Siumut isumaqarpoq nunatsinninngaanniit nuna tamalaat ila soorunami qissimigaassuagut nunarsuarmioqatigiippugut. Uagut Siumumi mattulluta eqqarsaatersuuteqanngilagut. Kisiannili isumaqarpugut isumaqatiginninniarneq nunarput nukittunerusumik inissisimasariaqartoq. Aamma taassuma saniatigut ila ilisimasaqassusimik oqalunneqarniassappat taama inuiaqatigiinni ilisimasaqassusissaq pisussaaffigaarput apuutissallugu. Aatsitassarsiornermut ingerlatsinermut naalakkersuisooqatigiit matoqqalluinnartumik ingerlatsinera inuiaqatigiinni toqqissisimannginnermut nassataqarpoq. Akuutitsinnginnerujussuaq aatsitassatigut ingerlatsiveq uagutsinniinnaanngitsoq uparuartorneqarpoq. Pisussaaffeqarpugut pisuussutigut taama pingaaruteqartigisut. Pingaartumik inatsisiliornerani isumaqatiginninniarnermi selskabini avataaninngaanniit piumasaqaasersornermi innuttaasut tusarlugit peqataatinneqartariaqarput. Oqariartorfigineqartariaqarpullu pisuussutigut annissorneqartussat uagut naalakkersuinikkut Siumut siuttuulissappat qulakkeerniarparput pinngitsoornak isertitaqaatigineqassasut siunissami. Oqanngilanga naalakkersuisut uagut naalakkersuisuungallaratta ukua naalakkersuisuunerani isumaqatigiissut tamaasa piiassuagut. Taama akisussaasoqanngitsigisumik sulisoqarneq ajorpugut. Kuupik. Uagut isumaqatigiissusiorsimaneq ikittuaraakasiupput naalakkersuisunngornitta kingorna. Pissutigalugu nunarsuarmi aningaasarsiornerup unikaallarujussuarnerata kingorna ila unikaallattoqarami annertuumik. Aammalu tamakkua aningaasaliisartut aningaasaatitit assut paarlernikuugamikkit qulakkeerusuppaat aatsitassarsiorissagunik arlaannik aningaasarpassuarnik aningaasaleeqqaarlutik taava taakku utertinneqarsinnaaneri soorunalimi utertikkusuppaat. Sianiissimassaqaat isumaqarunik ajunngilaq uagut aningaasarsiunngikkaluarutta taanna nuna tikitarput aningaasarsiorunneq naammappoq. Pissutsit taamaattuunngillat. Niueqatigiinnermut tassa aningaasaliisup pinngitsoorani soorunalimi aningaasaliissutini utertikkusussavai. Taamaaliornianngikkuni sianiissimassaqaaq. Kisianni massa aatsaannguaq Aleqa oqaaseqarneratigut paasivara. Massakkut isumaqatigiissutaasimasut tassa atuutiinnassapput. Tassa imatut isumaqarpoq. Piumasaqaatit allanngortinneqarsinnaanerat taava ukiorparujorujussuarnik siunissatsinnut nuuppoq. Pissutigalugu suliariniakkat annertuut nunatsinni massakkut tamarmik isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuummata immaqa ukiut qulit matuma siorna, ukiut arfineq-pingasut matuma siorna, ukiut arfineq-marluk matuma siorna. Taakkulu isumaqatigiissutit imaalitsiaannaq allanngortinneqarsinnaanatik. Aatsaat periusissarput 2014-imi oqallisigereerutsigu. Aamma neriuutigaara Inatsisartut ataatsimoorlutik nutaamik periusissamik isumaqatigiissuteqarumaartugut. Taamaattarattami siornatigut. Imaanngitsoq illuatungiliuttuugaanni taava isuma ataaseq atorsinnarlugu naalakkersuisunngoraanni taava allamik isumaqalerluni. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Naalakkersuinikkut siunertaq aalajangiussimasariaqarpoq apeqqutaatinnagu illuatungiliuttuuneq imaluunniit naalakkersuisuuneq. Taamaattumik una aamma aallaqqaataaninngaanniit oqartunga. Nunatsinni qinersinissaq manna kisitta pissangatiginngilarput. Børsini nunarsuarmi assigiinngitsuni isiginnaarneqarpoq nunatsinni qanoq pisoqalernersoq. Pissangapput pingaartumik nunatsinni arlaatigut aningaasaleerusussinnaasut. Takorusuppaat Inatsisartuni qinersineq qanoq inerneqarumaarnersoq, minnerunngitsumillu takorusuppaat kikkut naalakkersuisunngortitsiumaarnersut. Taama nunarput isumaqatigiittariaqarnersoq. Nuna tamalaat akornanni nunarsuarmi taama pingaaruteqartigilersimavugut ila. Alaatsinaanneqarpugut. Kisianni uagut kissaatigisarput aamma qularutiginngilluinnarpara. Siumuugaluarpat, Atassutaagaluarpat, kattusseqatigiugaluarpat, Demokraatiugaluarpata siuttunngortussat matuma kingorna. Taava suliassamit pingaarnerpaatut isigissavaat inuiaqatigiit kalaallit annertunerpaamik pissarsissasut. Upperisinnaanngilara siunertaqartoqassasoq killormut. Uagut pissarsiassagut annikillisarniarpagut. Taamaattoqarnavianngilaq. Tamatta nunarput sullikkusupparput inuiaqatigiit pissarsinerpaajunissaat sulissutigivarput. Assigiinngissutigisarput unaavoq. Periutsit suut atorniarpagut qaqugukkullu. Qaqugukkut silatusaartumik periuseqassuugut imaluunniit killormoortuanik. Selskabersuit tamakkua nunatsinnut soqutiginnittut qulalersissanngikkussigit pisariaqanngilaq suleqatigiinnissarsi imaluunniit isumaqatigiinnissarsi minnerpaakkulluunniit. Nuna avissaartuuttoq aamma soqutigisinnaanngilaat aningaasaliiffigissallugu. Aleq. Isumaqanngilanga nuna avissaartuuttoq. Nuna manna tamat oqartussaaqataanerannut tunngaveqartumik ingerlatsiffiuvoq, demokratiskivugut, partiit assigiinngitsunik isummersorsinnaassuseqarneq isumaqanngilaq avissaartuunneq. Aamma isumaqarpunga nuna tamalaat akornanni inuussutissarsiornermut tunngatillugu isumaqatigiittuinnaarsuullutik ingerlaneq ajorput. Uagut suleqatigiinnissamut ataatsimoorfissamut ujartuisuaannarpugut. Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisut siulittaasuupput tigunissaanut Inatsisartuni qinersilernermi kingullermik. Uagut sunniuteqannginnissarput siunertaralugu suleqatiginniarnata oqareernikuuvoq. Taamaattumik suleqatigiikkuminaattoqarnissaanut oqarsinnaasoqassappat akisussaaffik ataatsimiippoq. Uagutsinniunngitsoq. Uagut peqataanissatsinnut piareersimasuaannarpugut. Aamma oqaatigisariaqarpara quianartutut isigigaluarukkuluunniit tassa pissutsit taama ipput. Illuatungiliuttunngornitsinni anguniagarput arrinngilagut, arriinnerulinngilagut aamma assorornermik annikillinerunngilaq, ilisarnaatigaarput Siumumi illuatungiliuttuugaluarutta naalakkersuisuniikkaluarutta anguniakkatsinnut erseqqissumik annerusumik angusaqarusussuseqarneq inuiaqatigiit sinnerlugit ilisarnaatigaarput. Soorlu namminersorneq eqqunneqartussanngormat ilaajumanatik oqarnikuupput. Namminersorneq eqqupparput ataatsimoorfigivarput siunnerfissatsinnik. Aamma isummerfigivarput namminersorneq eqqunneqarnerani periarfissiissutit inatsisitigut kalaallit uagut nammineq aningaasatigut makitasumik nunatsinni pilersorsinnaanissatsinnut sakkussavut sooq tamakkiisumik atorniarneqanngillat, annilaangatitsineq, avataaninngaanniit aningaasalerussussuseqarneq, annikilleqinammami oqalunneq, inuiaqatigiit imminut aningaasatigut napatinniartumik isummersortunut tulluanngilaq. Isumaqarpugut piumasaqaatit Kalaallit Nunaat annertunerpaaq qaffasinnerpaaq anguneqaqqaartinnagit isumaqatiginninniarnerit akuersaaginnartunut inississanngitsut. Piffissaq aamma ungasinnerusoq isigalugu. Isumaqarpungalu tamanna maanna Inatsisartuni qinersinermi innuttaasut kissaatigippassuk pisuussutinik annertunerusarneqartussanik kalaallit pissarsiassaat pinngitsoornak royaltymik inissinneqassasoq. Taava Siumumut taasissapput. Kisiannili taamaalluni arlaannik sinneqartuussappat pissarsinissaq ujartorneqassappat, taava nalunngilara qinissanerlugit. Isumaqarpunga inuiaqatigiit aalajangissagaat. Kuupik Kleist. Inuit Ataqatigiit namminersulernissarput illersorujussuarnikuuarput. Aleqa eqqartugaa immaqa taava namminersornerulernissaq 79-ikkunni pisoq. Taanna qaangikataarnikuuarput aamma ullumikkut tamanna toqqammaviginngilarput, pissutsit ullumikkut atuuttut tassa uagut toqqammavigisagut. Namminersulernissamut ilungersortunut sakkortunerpaamik suleqataanikuuvugut aamma uanga nammineq inuttut isumaqatigiinniarnerit, kalaallit isumaqatigiissut tunuliaqutaralugu ingerlappakka aatsitassarsiornermut tunngasut. Aammalu Danmarkip nunattalu akornanni aningaasaqarnikkut pissutsit atuutilersussat juni 21 2009 kingorna. Taamanikkut kalaallit isumaqatigiivissorpugut. Taamaattumik aatsitassarsiornermut oqartussaaffik tigugatsigu toqqammavigisarput ataatsimoortoq aamma taanna toqqammavigalugu periusissanik ukiuni tallimanut aalajangersaavugut taannalu malissallugu neriorsoqatigiilluta. Naapitsiniaanissamut tunngasumik soorunami suleqatigiinniaraanni minnerpaamik marluusussaapput suleqatigiittut. Illuatungaa kisimi akisussaasinnaanngilaq. Qitinniaraanni illugiittariaqarpat aammalu akuttoqatigiissaakannersumik ila, qitillugit. Uagut siunnersuutigisarput unaavoq. Atuuttut atuunniarlik. Taava 2014-imi. Ila ullulereernikuuarput. 2014-imi ataatsimoorluta nalilersueqqinniarta ukiuni tullinnguuttuni tallimani qulinulluunniit periusissagut taakkua allanngortissanerlutigit. Piffissaqarpoq aamma akulikippallaartunik pissutsit taama pingaaruteqartigisut allanngorartinneqarsinnaanngillat. Taamaattumik una aamma oqartunga aallaqqaataani ila patajaatsumik ingerlatseriaaseqarneq taanna iluatigisupilorujussuuarput, pissutigalugu aningaasarsiornitta aamma toqqammavianut pingaaruteqarmat, nunanut allanut niueqateqarnitsinnut pingaaruteqarmat, innuttaasut naatsorsuutigisinnaasariaqarmassuk, aalajangersaagaanni taava taanna atuutissasoq aqagukkut aqagugukkulluunniit allanngortinnagu. Tassa patajaatsumik naalakkersuinikkut ingerlatsinerup pingaaruteqassusia aamma nunatsinni. Avissaartuuffik alla piuvoq, aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu pinngortitamik illersuisut oqartut sussalluta aamma taamaaliussaagut. Ilaatigut maani Ilimmarfimmi ilinniartut misissuinerani erserpoq London Mining akuutissarpassuarnik millionilikkaanik literinik Nuuk Kangerluanut aniatitsissamaartoq. Tamakkua tassa aningaasarsiorusunnerup aqqani akueriinnagassaapput. Kuupik. Soorunami killeqarpoq. Ila suna tamaat akuersaarlugu pisoqarnavianngilaq. Aamma qinnuteqaatit suliarineqarneranni nalilersugassarparparujussuupput, ippassaq tusarpara qinnuteqaanngooq taanna 8000-inik qupperneqarpoq. Pissutigalugu piumasaqaatigut annertoorujussuummata. Aatsitassarsiorusuttunut piumasaqaatigaarput tamakkua tamarmik nalilersoqqissaarneqassasut aammalu misissoqqissaarneqassasut qinnuteqaataasalu akuerineqarnissaanut akuerineqannginnissaanulluunniit nalilersuinermut toqqammaviusussaammata. Taamaammat avatangiisinut tunngasut, aningaasarsiornitsinnut tunngasut, inuit inuunerannut tunngasut, inuiaqatigiit sunnerneqarnissaat, sorpassuillu timmissat tuttut ukallit suugaluarnersullu qanoq sunnerneqarumaarnersut piumasaqaatiniipput tamarmik misissoqqissaarneqassasut. Pissutigalugu suna tamarmi akuersaarneqarsinnaanngimmat aningaasarsiornerinnaq siunertaralugu. Qujanaq. Takusinnaagutsigu. Qujanaq. Ja. Ajoqutai iluaqutaaninngaanniit annertunerusoq soorunalimi taava oqassuunga naamik. Aleqa. Isumaqarpunga maannakkumut inatsimmi tunngavigalugu sinaakkusiffimmi suliarineqarsimasunut amerlanerussuteqartunut akuersissutigineqartuni. Avatangiisinut tunngatillugu piumasaqaatit suliniutinik angisoorsuarnut sakkukitsuaraapput. Uagut isumarput naapertorlugu. Imatut soorlu uulia litererpassuit millionerpassuit Nuuk Kangerluanut aniatinneqartussaapput. Piumasaqaatigineqartut Siumup isumaanninngaanniit avatangiisitsinni pilliuteqarnerput angivallaartussaavoq. Avatangiisinut akitsuummik akiliisussaanngillat. Aamma taanna malinniarnagu Naalakkersuisut aalajangernikuuaat. Inuiaqatigiinni suna pingaarnerua aningaasat imaluunniit avatangiisit pilliutigalugu? Naamik. Siumut isumaqarpoq aatsitassarsiornermik ingerlatsissuugut avatangiiseq peqqissuserput pilliutiginagu. Taanna pilliutiginagu oqassagutta pisussaaffilerpaatigut erseqqissunik aatsitassarsiornermik ingerlatsiniartunut piumasaqaatit erseqqittut. Immamut aniatitsinissamut filterit, tassalu ila minguit katersuuttarfissaanut, pujoralaap siaruartinnginnissaanut, assigiinngitsutigullu piumasaqaatit ima sakkukitsigaat, pinngitsuuinnarmik avatangiiserput annertoorujussuarmik eqqorneqartussaavoq akiliuteqarfiunngitsumik. Innuttaasut kalaallit uagut akilersugassarput. Aammalu inuuniutitsinni annertuumik ulorianaateqartitsisussaasut. Naa, isumaqarpugut piumasaqaatigut annikippallaartut sukaterneqartariaqartullu. Aamma sukatissavisigit? Ja, soorunami. Peqataaffigisimasavut torrallanneqarsimanngippata pisussaavugut torrallannerunissaanut sulissalluta. Aamma isumaqarpugut inuiaqatigiinni inatsisiliorsimagutta mianersorfigisariaqakkatsinnik takusinnaasatsinnik namminerluunniit peqataaffigisimagutsigu nassuerutigisagut aaqqillugulu inuiaqatigiinni toqqissisimanarnerpaat annertooq qulakkeerusullugu inuussutissarsiornermik ammaassissagutta. Qujanaq. Taava tassa naammassingajalerikkatta akunneq ataaseq qaangiutilivimmat, apeqqutigilaassavara naggataatigut. Qanoq takorloorpisiuk nunarput siunissami ittuussasoq, najoruminassaguni inuussutissarsiorfiulluartoq, inuulluni peqqissutut inuuffik, qanoruna ittuussasoq? Kuupik. Pingaarnerpaarpaajuvoq inui soorunalimi. Aammalu inuit imminnut napatittut. Imaaginnanngitsoq inuiaqatigiittut ataatsimut regningi tamaasa akilersorujuk. Kisianni inummut pingaaruteqartorujussuuvoq soorunalimi imminut napatinnissaq. Aammalu suliffeqarnikkut imminut ilaquttallu napatinnissaat. Tassaassooq takorluukkani siunissamut aammalu kissaatigisanik qaffasinnerpaarpaaq. Inuiaat kalaallit imminut pilersortut, imminut napatittut. Taassuma saniatigut aamma inuiaqatigiit kalaallit ilisarnaatigisatta pingaarutilerujussuit ilagivaat inussiarnersutut isigineqarpugut avataaninngaanniit. Aamma tikilluaqqusisutut isigineqarpugut. Tamannalu neriuppunga ilisarnaat attanneqassasoq aamma siunissami. Inuiaqatigiit kalaallit uanga isigiuaannarpakka nukittuutut, nukittuujuvugut, kultureqarpugut, aammalu kinaassuseqarpugut sakkortuumik nukittuumillu. Imaalitsiaannaq oqarfigineqarnavianngilagut kalaaliussusersi nukilaappallaaqimmat naatsorsuutigineqarsinnaanngilasi. Ukiuni untritilikkaani avataaninngaanniit tikinneqartarpugut. Inuiannguuvugut ikittuararsuulluta innuttaasut maani nunarujussuarmi. Taamaakkaluartoq oqaatsigut attassimavagut. Kinaassuserput attassimavarput pissutigalugu nukittuujugatta. Aamma Issittormiunut allanut naleqqiukkaangatta ila usorisarpaatigut tulluusimaarutigisatsinnik, kalaallit kinaassuseqarmata nukittuumik oqaatsitillu attassinnaasimammatigit sorparujorujussuit pigaluartulluunniit. Aamma siunissami taamaassaaq. Qujanaq. Aleqa. Uanga isumaqarpunga nuannersoq, ja, qanoruna ittoq. Ila. Inuuneq nuannersoq tassaavoq kinaluunniit ullut tamaasa inuiaqatigiinni akuulluni ajukkuusaarutissaqarani suliffissaqarluni makissinnaasoq. Pisortanit ikiortissarsiunngitsoq. Aammalu tikkuinnarluni inuiaqatigiinni isumagineqarnissaminnut, pilersorneqarnissaminnut utaqqiinnannguit inuiaqatigiit pilersissallugit pisussaaffeqarpugut. Uanga aamma isumaqarpunga Siumumi eqqarsartariaaseqarpugut internationaliusumut, nuna tamalaat akornanni eqqarsarsinnaassuseqartumik, unammillersinnaassuseqartumik eqqarsarneq pingaaruteqarpoq. Uummatikkut Kalaallit Nunaat uummateqarfigalugu ingerlannissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Kiffaanngissuseq niaqqummi pigineqarluni qilersorsimanngitsumik pissuseqarnissaq. Kalaallit sakkussarivaat pingaarnerpaat inuiaat ippassui akornanni isaanni appakaanniarutta. Aamma isumaqarpunga kalaallit ajukkusaarutissaqaratalu tunuarsimaassutissaqinngilagut piumasaqaateqassalluta pigisatsinnut. Aamma oqarfigineqarata piumasaqaateqassagussi soqutiginerutissuusi aningaasaliumassuseqartut qimarratissapput. Kalaallit taama sianiitsiginngillat. Isumaqarpunga inuiaqatigiinni sapiissuseqarnerusariaqartugut naalakkersuinikkut siuttuussagaanni inuiaqatigiit pissarsiassaat annerpaaq qulakkiissallugu timitalikkami inatsisitigut minnerpaaffiliinissaq suliassaavoq pingaarneq siullerlu. Qujanaq Aleqa Hammond. Naggaterpiarpiaatigut marsip aqqani aappaani Arlarsi naalakkersuisunngortitsissaguni qularnanngitsumik aamma suleqatissarsiortariaqassooq partiini allani. Ilissi suleqatigiissinnaassavisi? Tassami toqqammaviatigut kikkulluunniit suleqatigiinnissaa taanna ammaffigineqartariaqarpoq. Takussavarput manna tikillugu qineqqusaarneq eqqarsaatigalugu immaqa ilimanarpallaanngikkaluarpoq pissutigalugu akerleriissutaasinnaasut taakkua salliutinneqaannaavimmata suleqatigiissutigineqarsinnaasullu tunulliunneqarlutik. Aamma imaanngilaq, taanna oqaatigeqqilaassavara. Uanga qinigaanngitsuullaruma, imaluunniit Aleqa qinigaanngitsuullarpat ila. Nunatsinni qinersinngilagut præsidentissarsiorluta. Inuiaqatigiinnut sinniisissaanut 31-nik qinersiniartugut. Taakkualu 31 qinerneqartussat akornanni arlaat siulittaasunngorsinnaavoq naalakkersuisuni. Qinersisartut siullerpaajullutik aalajangissavaat kina isumaqatigiinniarnerni siuttuussanersoq. Imaakkajuttarporlu partiit amerlanerpaat taaguunneqarsimasoq taava nerriviup isuanut ingissinnarluni, qinigaasimasut allat tulleriiaarlugit qaaqqusarpai taavalu isumaqatigiinniarneq aallartittarpoq. Piumasaqaatit marluupput uanga takusinnaasara naapertorlugu. Siullermik suleqatigiissinnaaneq. Tassami piumassuseqarneq ila. Suleqatigerusuppassi. Aappaattut. Aappaattut suleqatigiissutissaqarneq. Imatut qineqqusaarnerup ingerlanerani pissusilersorsimannginnissaq qanilleriarsinnaanerluunniit suna tamarmi mattunneqarsimalluni. Tassa piumasaqaatit marluk. Aleqa, illit suleqatissatit nalunngiligit kikkuunersut? Nuannaarutigivara Inuit Ataqatigiit periusertut allanngortissimammassuk. Kingullermik qineqqusaarami Siumut suleqataassanngitsumik oqariartoreernera taanna nipippiorussimammat nuannaarutigivara. Aamma isumaqarpunga naalakkersuisuutitaqalernissamut isumaqatiginninniartarnermi partiini tamanna Siumut misilittagaqarnersaavoq. Aamma Siumup arlaannaalluunniit partii Inatsisartut qinersinissaa sioqqullugu mattussinngisaannarnikuuvoq. Partiit tamarmik suleqatigiissinnaanissamut, suleqatigineqarsinnaanissamut ammaffigisuarpagut. Apeqqutaaginnarpoq naalakkersuisooqatigiissitsinissamut isumaqatiginninniarnermi partiit tamarmik kissaataannik aallaavigalugu naapeqatigiiffeqarsinnaaneq annerpaaq, inuiaqatigiinnut iluaqutissaq annerpaaq, ataatsimoorfiusinnaanera qulakkeerinnissappat taanna suleqatigiiffissaq piusuaannarpoq. Inatsisartut nunatsinni tamarmik suleqatigiissinnaasuaannarpugut nunarput ataatsimut pisoqartillugu. Illuatungiliukkatta aamma imaattuugatta illuatungereerikkatta isumaqanngilaq isumaqatigiinngittuaannartugut. Amerlasoorpassuit ataatsimoorfigivagut. Qineqqusaarnerullu massami ingerlanerani aporaaffigisinnaasavut apeqqusersuutigineqarnerpaajupput. Kisianni amerlanerpaajupput suleqatigiissutigisinnaasagut. Taannalu isumaqarpunga qinersereernermi inuiaqatigiit katitigaanissaat qanoq ittuunersoq nalilersuutigereerpassuk isumaqatiginninniarnermut ataatsimoorfissagut annertunerpaat ujartussagigut. Uanga aamma isumaqarpugut Inuit Ataqatigiinni suleqatigiissutigisinnaasagut amerlaqaat. Aamma taakkartorsinnaasagut suli naaperiuteqarfigineqarsinnaasut illuatungeriinni suli amerlanerupput. Qujanaq. Taava massakkut tassa allatut ajornartumik akunneq ataaseq sinnilaarlugu taamatut akissuteqareerassi. Massakkut Facebookimi oqallinnitta ingerlanerani, oqallitsitsinitta ingerlanerani apeqqutigineqarsimasut angumerisinnaasagut saalaassavagut. Siullermik apeqquteqartoq tassaavoq Maria Zeeb Berthelsen. Aperivoq: Progressiv beskatning qineqqusaartut qanoq isumaqarfigaat? Progressiv beskatning tassa isertitat amerlisiartorneranni angeqataanik akileraarutip qaffatsinneqarnera. Taanna Inuit Ataqatigiit qangalili politikkerisimavaat. Kisianni qimapparsi. Allanngornikuunngilaq aamma. Tassa illuatungiliuttuugaluarutta naalakkersuisuugaluaruttaluunniit taanna allanngornikuunngilaq. Aporfipput annerpaaq tassaajuaannarpoq amerlanerussuteqarsinnaasimannginnatta manna tikillugu. Massakkut ilisimaqqissaanngilara Siumukkut qanoq isummertoqarnersoq, isummat assigiinngitsut marluk tusaavagut qineqqusaarnermi matumani. Ilai isumaqataasut, ilai isumaqataanngitsut. Kisianni una immaqa pingaarneruvoq oqaatigissallugu. Inuiaqatigiinni isertitatigut naligiinnerulernissaq malunnaatilimmik angussagutsigu. Taava qularutissaanngilaq. Pissaqarnerit pissakinnernut tunniussisariaqarput. Aamma naammanngilaq aningaasarsiornitta qaffarujussuarnissaa. Taamaalineratigut pissakinnerit pissakinnerujuaannassapput, pissaqarnerit pissaqarnerujuaannallat. Agguaqatigiinnerup nutaaq tikittariaqaleripput allatut inuunerissaarneq naligiinnerusut angussagutsigu. Tassanilu uagut isumaqarpugut akileraartarnikkut allanngortitserineq massakkut aallartinnikuusarput. Nangillugu peqarnerit aammalu sulinertaqanngitsumik aningaasarsiornerit akileraarusersorneqartariaqartut annertunerusumik pissakinnerit iluaquserniarlutik. Soorlu qanoq qanitsigisumik pisinnaava? Tassa aallartereerparput, naatsorsuutigaarput akileraarutitigut allanngortiterineq Inatsisartut aallarteqqippata taava nanginneqassasoq takussavarput qaqugukkut pissaqarnerit akileraarnerulernissaa isumaqatigiissutaasinnaanersoq aamma nunatsinni inuiaqatigiinni tamatta innuttaalluta assigiimmik akileraalernissarput taanna aamma kissaatigaarput. Tassa naalakkersuisuni massakkut naalakkersuisuugallartuni una progressiv beskatning pineqartoq tassa eqqussinnaasimanngilasi. Tassami amerlanerussuteqarsimasinnaanngilagut aamma suleqatigut taakkua suleqatiginngikkaluarutsigilluunniit aamma taamaappoq. Aleqa? Isumaqarpunga inuiaqatigiinni siunnerfiup pingaarnerpaasariaqarpoq nunatsinni pilersugassavut ikinnerpaaffissaanitsittariaqarpagut pilersuisussallu amerlanerpaataatillugu. Taava isumaqarpunga taanna siunnerfigigutsigu atugarissaarneq eqqutissavarput imaanngitsoq illit ooriuterninngaanniit ikua ooriutaa nuulaaginnarneratigut inuiaqatigiit atugarissaarnerulissasut. Naa, aqqutissaanngilaq taanna. Siumut isumaqarpugut inuiaqatigiinni aningaasat avinneqarsinnaasagut annertusartariaqarpagut tamarmik iluaqutigineqartussanngorluni pissakinnernut aamma pissaqarnernut. Aamma isumaqarpugut inuiaqatigiinni aaqqissugaanitsinni maannakkoqqissaaq akileraarutitigut naligiinngitsorujussuarmik kommunerujussuit atugassaqartinneqarnerat suliassallerpaajusariaqarpoq. Malimmassarneqartariaqarpoq akileraarutitigut kommunit ilaat atugarissaarnerusut ilaat naalliuteqartut. Taamani atugassaqartitsisinnaanngilagut naalakkersuinikkut. Taanna suliassaq pingaarnerpaatut siullertut suliarineqartariaqarpoq. Aamma Inuit Ataqatigiit siuttunngoramik ukua oqaatisinnaarisarpaat immaqa akissarsiaqqortunerit nammataqarnerussapput akissarsiakinnerusunik pillugu. Allannguutaa tassaavoq akileraarut tamanna atuuttussamik 1 procentimik apparlugu. Unnerlutik sulerusussuseqarnerussoqalissasoq. Killormuani suliffissaaleqineq qaffakkiartuinnartoq. Naa taakku sulerusussuseqartut arpaannaq aggerpat 1 procent apparmata. Tassuunaqquulluta akileraarutitigut aaqqissuussinnaanngilagut. Aaqqissuussisariaqarpugut inuiaqatigiinni suliffissaqartilernissaanut. Isumaqarpungalu 1 procentimik appaasoqanngikkaluartoq. inuiaqatigiit sulerusussuseqareerput suliffissaqartinneqarpata. Tassa Maria C. Berthelsenip una isumaginnguatsiarpara, isumaqataanngilasi ilissi progressiv beskatningimik taasama. Inuiaqatigiinni massakkut ila oqaluppugut ilinniarniaritsi, ilinniarniaritsi, ilinniarniaritsi. Aamma ilinniagaqarluta naammassippata allaninngaanniit ilinniagaqarsimanngitsunik akissarsiaqqortunerummata akilersuiniaritsi ukununnga ilinniagaqarsimanngitsunut. Taamani oqariartuuteqarsinnaanngilagut. Inuiaqatigiinni taama pisuut amerlatiginngillat. Aamma akiliisinnaassuseqarnerput nukittoriartuinnartinnagu eqqunneqarnissaa pissusissamisoortutut isigineqanngilaq. Qujanaq, Kuupik. Kommunini pissaqarnerusunut, pissakinnerusunut tunniussinissaq isumaqatiginngussiussaaq aamma taava innuttaaqatigiit akornanni taanna isuma atornianngilisiuk. Assingerluinnarpaa. Ila agguaqatigiinneq sumiluunniit pigaluarpat, toqqammaviatigut isumaqatigerpalukkaluarpat, kisiannili massakkut qineqqusaarnermi soorunalimi ulorianartortaqarpoq oqassalluni: Ilissi pigissaarnerugassi, taava pilliuteqalaarnerusariaqarpusi pissutigalugu pissakittut amerlavallaaqimmat ila. Taanna siuliani aamma qineqqusaarnermi aamma aqqusaarnikuuarput. Qineqqusaarnerup naajartornerani Inuit Ataqatigiit akileraarnikkut politikkiat apissaarutaavoq Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni annertuumik. Kisianni apeqqutigineqartoq tulliata immaqa aamma ersersissagaluarpaa. Qanoq? Apeqqutigineqartup tullia. Taama aperillinniaruk. Ja, ila. Taava alutornartorujussuuvoq. Dorthe Christiansen allappoq: Paaserusuppaat partiit qanoq inissisimanersut, kina talerperliuniarluni aamma kina saamerliuniarluni inissisimava? Paasinarami ullumi qineqqusaartuni tamanna ersarikkunnaartoq. Aamma taanna akileraartarnermut tunngasinnaalluarpoq. Aleqa. Ja, isumaqarpunga paasisinnaavara taamani apeqquteqarmat. Pissutigalugu Inuit Ataqatigiit nalinginnaasumik pingaartittagai, tassalu pissakinnerit aammalu isorliunerusut nunaqarfinnilu inuiaqatigiinni akuutinnerunissaannullu aamma ineriartornissaannut oqariartuuteqartarnera Naalakkersuisut siulittaasuuffik tigugamikku, pissaanermik tigusigami puigorsimasut immassuk. Paasisinnaavara paatsuugassuteqartoqalermat saamerliunerup sumiittunuku. Ilissi aamma taanna aamma apeqqutigivara. Siumut uanga inissisimaffik taannaasuarpoq, siunnerfik ersarittuaannarpoq. Qeqqaniippugut nukittuumik inissisimalluta, saamiata tungaanut suleqateqarsinnaalluta, talerpiata tungaanut suleqateqarsinnaalluta. Taamaattumik illuatungeriit tamaasa suleqatigisinnaasuaannarnikuuvoq ukiut taamanani. Aamma isumaqarpugut nunatsinni nalaatsornerinnaavallaaqaaq naalakkersuinikkut innuttaasut sullinneqarnerata sumi parti inissisimanera aallaavigalugu ilai pitsaanerusumik atugassaqartinneqalersoq ilai ajornerusumik. Partiit tamatta assigiittumik, nunatta naligiimmik pineqartumik, akuutinneqartumik, tusaatsillugu innuttaasut peqataatillugu sulinissaq, partiit apeqqutaatinnagu saamerliunersoq talerpilliunersoq pisussaaffigisussaagaluarpaat. Isumaqarpungalu maannakkut innuttaasunik oqallinneq annertooq, tamanna oqartussaaqataanerat innarlersimanerani oqariartorneq, isumaqarpunga nalaatsornerinnaanngitsoq. Ingerlatseriaaseq maannakkut atorneqartoq pissaqarnerusunut iluaqusiisoq takuneqarsinnaammat. Qujanaq, taava Kuupik, erniinnannguaq taanna, Uanga Inuit Ataqatigiit politikkiat oqaluttuarissavara. Taava illit Siumut politikkiat oqaluttuariniariuk. Saamerliuniartuusi. Tassa saamerliit ilisarnaataasut pingaarnerpaarpaartaat tassaavoq aningaasarsiornermut politikki. Saamerliillu aningaasarsiornermut politikkiat toqqammaveqarpoq inuiaqatigiit isertitaasa agguaanneqarneranni sapinngisamik nukittunerpaarpaat sanngiinnerpaanut ikiuutissasut. Tassa saamerliit ilisarnaataasut pingaarnersaat. Taannalu toqqammavik soorunalimi qimakkuminaatsupilussuuvoq. Taava tullia oqaatigisassara unaavoq. Partiiugaanni naalakkersuisunut siuttunngortoq. Taavalu allanik suleqateqarluni. Uanga partiini marlunni allanik suleqateqarpunga. Taamani naalakkersuisunngortitsillaratta ullut hunnorujut atanavianngillat, qaammat ataaseq atanavianngillat. Kisianni naalakkersuisunut siuttunngoraanni imaanngilaq taava parti sullillugu sulisoqassasoq. Naalakkersuisunut siuttuuniaraanni sullitassat tassaapput inuiaqatigiit tamaasa partiit tunulliutilaarlugu. Pissutigalugu parti sullinniarlugu naalakkersuisunngorneq ajorpugut. Kiffanngortarpugut inuiaqatigiinnut kiffartuussisussatut partiillu ataasiakkaat soqutigisaat tunulliuttussaavarput pinngitsoorata. Tassa naalakkersuinikkut ingerlatsinni peqataatsoq. Qujanaq, Aleqa. Ila tupigusuutiginngitsuunngilara. Ilumoortumik tupigusuutiginngitsuunngilara naalakkersuisut siulittaasuat. Taama oqaatsinik kusanartigisumik oqaaseqarsinnaammat sanngiinnerpaarpaat, sullinniarlugit naalakkersuinermut suliniunermini qitiutikkaat. Naalakkersuisut siulittaasuuffimmi tassani inissisimatilluni sanngiinnerpaarpaartagut amerleriaateqangaarput. Taava suna politikkimini kukkussutigeruloorsimavaat? Isumaqarpunga naalakkersuisut siulittaasuupput tigummissagaanni, taamannallu aamma oqassagaanni minnerpaamik takutinneqarsinnaasariaqarpoq inuiaqatigiit sanngiinnerusartatta ikilisimaneranik. Aammalu oqarsinnaasariaqarluni kivitsisinnaasut amerleriaateqarsimaneranik. Aammalu oqartariaqarluni siunnerfip uniorsimappat suna uniorsimanerani iluatsinngitsoorsimanerani minnerpaamik oqarsinnaasariaqarpoq. Isumaqarpunga inuiaqatigiinni ila oqarluartaarnerinni atorsinnaanngilarput ullut tamaasa kisitsisit takutikkaat siunnerfik atugarissaarnermut ingerlanngitsoq. Killormuanik ernummatissaqarpugut ukiut aggersut ingerlatsiniarnissaq taama ittoq ingerlatiinnarniarlugu oqariartuutigimmassuk ullutsinni atukkavut qanoq ittoq takusinnaareerlutigit. Tamassuma neriuppunga inuiaqatigiit qinersiartuleruni eqqaamagaassagaat. Saamerliunniarneq. Saamerliunniarneq, talerperliunniarnerlu. Tassa naggataasumik nappaagavit oqaaseqarfigilaarsinnaavat. Tassa una oqaatigiinnassavara, ilisimasat toqqammavigalugit soorunalimi oqaluttussaatitaavugut. Aamma piareersartarpugut taamani qineqqusaarnissamut. Kisitsisit misissukkakka toqqammavigalugit nunatsinni ukiuni kingullerni isertitakinnerpaat ikilisimapput qaffaallassimallutik. Taamaammat taanna nuannaarutigivarput. Kisianni aamma isertitaqarnerujussuit, qaffasissunik isertitaqartut, aamma amerliallassimapput. Taamaalilluni ila qaffasissorujussuarnik isertitallit, taavalu appasissunik isertitallit assigiinngissutaat allisimalluni. Taannaana aaqqinneqartariaqartoq. Taamaammat qujassuunga Aleqa taassuminnga ikiorusummatigut. Qujanaq, taava aperilaassavarsi, periarfissaqaratta minutsini 15-inik sivitsuilaassalluta, ajorinnginnerassi. Qujanaq. Taava Facebookikkut aperisimavoq Tulleq, Kasper Skifte. Aleqa Hammondip Danmarkimit nunatta avissaarnissaanut qineqqusaarutaa ersarissarlugulu isummersorfigilaarsiuk. Nunatta Danmarkimit avissaarnissaa. Aleqa. Ja. Siullermik erseqqissaassutigissuara Inatsisartuni qinersinissaq manna Danmarkimit avissaarnissatsinnut avissaannginnissatsinnulluunniit aalajangiisuusussaanngimmat. Taamani oqaaseqarnera TV-avisimi apersorneqarninni siunissami takorluukkakka pillugit aallaaveqarput. Aamma imatut oqaatigissavara: Siumumut anguniagarput erseqqarissuuvoq naalagaaffinngornissarput. Taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq. Inuiaqatigiit namminersortut, imminut akisussaaffigisut, inatsisiliorfigisinnaasaat tamarmiullutik anguneqarnissaat Siumup uanga pingaartilluinnarparput. Eqqarsartariaaseqareerpugut naalagaaffinngornissamut. Kiffaanngissuseqartumik, sapiissuseqarlutik ingerlaffipput erseqqarissuuvoq. Aamma Danmarkimut nutaarsiassaasussaanngilaq, Kalaallit Nunaata kissaatigigaa naalagaaffinngornissaq. Aamma Danmarkimut pituttorsimaneq annikillineqarnissaanut kissaat nutaarsiassaatigineqarsinnaanngilaq. Namminersornerullutik Oqartussaanermut 79-imi eqqukkatsigu alloriarneq siulleq pioreerpoq. Kingornatigut namminersorneq pillugu inatsit eqqukkatsigu 2009-mi alloriaqqippugut. Pingajussaanillu alloriarnissatsinnut tassaasussaavoq Kalaallit Nunaata naalagaaffinngornissaminut aningaasatigut imminut napatittumik isumaqatiginninniarnerup qanoq aaqqissuussineqarnissaanut isumaqatiginninniarneq tassuunaqquttussaavoq. Taama erseqqaritsigisumik inuiaqatigiit siunnerfeqarput. Namminersornermut inuiaqatigiinnik taasitsisoqarmat 80 procentit pallillugu kalaallit inuiaqatigiit imminut pilersornissaminnut naalagaaffinngoriartorneq tassa namminersornermut ikaarsaarnissaminnut tunuliaqutsereerpaatigut. Siunnerfik taanna inuiaqatigiinni amerlanerussuteqartumik kissaatigineqarpoq. Kuupik Kleist, piffissaq kingulleq Danmarkip soorlu aatsitassarsiornermut tunngasunik eqqartuinermi Danmarkip akulerunniarsarinera malunnarpoq uumitsalaartartut. Suna nalunnginnakku kikkut oqartussaanersut maani nunatsinni. Taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq. Aamma isumaqarpunga Siumut immikkoorutiginngikkaa namminersulivinniarnermut siunertaqarneq, inuiaat kalaallit tamatta taamaappugut soorunami. Apeqqutaanerusoq unaavoq, aqqut suna atorlugu naalagaaffinngornissaq imaluunniit allatut namminersulivinnissaq ornissavarput. Uagut ulapputigisarput unaavoq inuiaat kalaallit akiugassaanngitsumik piumasaqalernissaata tungaanut suleqataanissaq aammalu inuiaqatigiinni nukittorsaaqataanissaq. Taamaalippat kialluunniit nangertarsinnaanngilaa taava kalaallit namminiilerumaarnerat. Kisianni uagut pissuserinngilarput ullulersuisaqattaarneq soorlu inuuissioruma, 70-iliiguma, taava imaat avissaassuugut Danmarkiminngaanniit imaluunniit allatut. Pingaarnerusoqarpoq massakkorpiaq tassalu inuiattut nukittorsarnissarput aningaasarsiornikkullu imminut napatilinnissatta aqqutissiuunneqarnissaa. Kisianni taassuma saniatigut oqaatigerusuppara apeqqutinik tunngatillugu. Soorunalimi uummitsattarpugut isumaqartoqaleraangat oqartussaaffiit tigoreersimasagut allanik oqartussaaffigineqqaqqilissasut. Uani pineqartoq kisianni tassaavoq aatsitassarsiornerup annertuumik nunatsinni pingaarutilimmik inissisimalissappat aatsitassarsiorneq. Aammalu niuerutigineqarluni nunanut allanut. Taava tamanna pinngitsoorani naalagaaffeqatigiit nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkiannut sunniuteqartussaavoq. Niueqatigiinneq aamma tassaavoq nunanut allanut politikkilersorneq, aammalu sillimaniarnermut politikkilersornermut akulerusimasoq. Taamaammat tassa piareersaalluta suliarput unaavoq. Nunatta nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkimi naalagaaffeqatigiinni ataatsimoorussaasumi nukittunerusumik inissinnissaanik danskit naalakkersuisuinut isumaqatigiissusiornissaq. Isumaqaratta saneqqunneqarsinnaajunnaaraluttuinnartoq Naalagaaffiup Danmarkip nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkia uagut annertunerusumik sunniuteqarfigissagipput aammalu Danmarkip nunanut allanut tikeraaraangami imaluunniit tikeraarneqaraangami pinngitsoorani ilisimatitsissagaatigut kikkut tikeraartorinerlugit kikkullu tikeraarniarnerlugit pissutigalugu nunarput saneqqunneqarsinnaajunnaarnikuummat. Aleqanappagut. Nunatsinni siornatigut nunanut allanut tunngatillugu politikkeqarnerput aalisakkatigut aammalu arfattassatigut aqqutigalugu annertunerpaasarnikuuvoq. Maannakkut ukiuni kingullerni namminersorneq eqqunneqarnerani aamma aatsitassatigut pisuussutitsinnik atuisinnaanissatsinnut aningaasarsiorsinnaanissatsinnik pigileratsigu nuna tamalaat akornanni politikki pingaartitallu allanngorput. Nunanut allanut politikkeqartoqartorujussuuvoq aatsitassaatigut maannakkut. Tamannalu nunatta ilisimaarilluinnaqqissaartariaqarpaa. Aammalu Danmarkip naalagaaffeqatigiinnerup iluani namminersornermut inatsimmi ataqqinnilluni inissisimanissaa pingaaruteqarluinnartuuvoq. Aamma isumaqarpugut ukiuni aggersuni amerlanerujartussapput susassaqatigiiffivut Danmarkip iluani, naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Akisussaaffii amerlanerusut tigujartornerani, inatsisitigut tulluarsaajartornersut ingerlannerani, Qallunaat Nunaata sungiukkiartortariaqassavaa, Kalaallit Nunaat namminiileriartornerata ilutigisaanik susassaqarfiit annaajartugassatik, aamma akuleruffigerusutatik amerliartuinnartussaassammata. Kalaallit inuiaqatigiit nikussaartut, kalaallit inuiaqatigiit pisuussutimini nappateqarusullutik piviusunngortitsilernerat aalassassimaarutigineqarpoq Danmarkimiinnaanngitsoq nuna tamalaat akornanni. Aamma taanna Kalaallit Nunaat nukittuumik inissisimalluni ilisimaaralugu atortariaqarpaa. Aamma soorlu ullulersuinissamut tunngatillugu ila naalagaaffinngornissaq pillugu uanga nammineq inuttut oqartarpunga, uanga ulloq misigerusuppara nunarsuarmioqatigiinni tamarmik tusaaneqartoq ullumikkut kalaallit inuiaat naalagaaffinngortut. Inuiaqatigiittut ila nunasiaataasimanerup nalaani peroriartornermi misilittagaqartuulluta, avissaarusussuseqarnermi kissaateqartuulluta, politikerittut innuttaasut anginermik pingaarnerusumik misigisassamik ujartuisinnaanngilagut kiffaanngissuseqarneq iluitsoq inuiattut misiginissaannut sulinissaq pillugu. Taannalu angutserlugu imminut aningaasatigut imminut napatissinnaassuseqarneq siunertaralugu sapiissuseqarluta sulivugut pisuussutitsinnut piiaasoqarnissaanut piumasaqaatigut annertunerpaartaagaluarpata ajunngilaq, inuiaqatigiit pissarsiassaat annerpaaq qulakkeeqqaarusukkatsigu. Taava isumaqatiginninniarnermi nukilaarpallaartumik inissisimanitsinninngaanniit qummut qallorniarsarinissarput oqimaannerusoq angunianngikkutsigu. Qujanaq, Kuupik. Isumaqarpunga assortorneqarsinnaanngitsoq nunarput nuna tamalaat akornanni aatsaat taama nukittutigisumik inissisimasoq. Soorunalimi nunatsinni ineriartorneq pissutaalluni. Avataaninngaanniit alaatsinaanneqarnitsinni takuneqarsinnaavoq inuiaat kalaallit ingerlasut ineriartortut aammalu oqartussaassuseqarnerput annertusiartortoq. Tassuuna nukittoriartorpugut. Aamma isumaqarpunga Aleqalu tassani isumaqatigiittorujussuusugut soorunalimi taamatut ingerlasoqassooq. Kisianni una illuatungileqqikkusuppara. Nukilaattutut oqaatiginnittaqattaarneq kalaallinik uanga taanna tusaakatappara. Nukittuujuvugut, aamma upperisariaqarparput pisinnaalluta. Ila inuk oqaluuttuaraanni pisinnaanngilatit, naluvutit, saperputit. Taava arlaannik upperileriaannaavaa, immaqami una sapertunga. Uanga oqarusuppunga. Kalaallit sapinngillat. Nukittuujuvugut aamma takutipparput, takutittuarparput, nukittuujulluta. Tatigeqatigiinneruna, tapersersoqatigiinnissarlu taanna pisariaqartikkipput, nakkarsaaneq pinnagu, Radioavisiminngaanniit aallartilerluta aperigaluarpaanga. Aleqa nakkarsarniarpiuk, oqarpunga naamik, takussavarput sutigut suleqatigiissinnaanerluta. Tassa nukittorsaqatigiinneq illuanni pinnani. Qujanaq. Aleqa. Erseqqissaassutigoorusuppara Kuupiup paatsoorsimammagu. Oqanngilanga kalaallit uagut nukilaattuusugut. Aamma oqanngilanga sapertuulluta. Siumut taamani oqarnavianngilaq inuiaqatigiit pillugit. Qujanaq. Timikkut nukittussagutta kalaalimerngit nerisassallutigit oqaluuseriuartarparput. Lisa Maria D. Hammeken taamatut tunngasunut apeqquteqarsimavoq. Uagut kalaallit nerisassaatigut pisiniarfinni pisiassaasut pisiarissallugit inornartuaannarput akisungaarmata. Tamanna taamaattuaannassava imaluunniit aaqqiivigineqarsinnaava? Aleqa, nappaavutit. Ja, isumaqarpunga erseqqissumik aqqutissiuussineq pingaaruteqartuusoq. Kalaaliminiutivut pisiariuminarsarnissaanut aammalu sumi tamaani saqquminaartinneqarnissaanut aqqutissiuussissalluta. Siumup sulissutiginiarpaa Inatsisartuni isernitsigut naalakkersuisuutitaqalersagutta. Nunatsinni akisussaaffik Danmarkiminngaanniit ingerlanneqartoq tassa inuussutissalerinermi inatsit nunatsinni angerlaanneqassasoq. Tassuunaqquunneqatigut isumaqarpugut nunatsinni kalaaliminiutitta qanoq sumilu aammalu qanoq tunngaveqartumik inuussutissarsiutigineqarsinnaanissaanut sulineq nammineq uagut ilusilersorsinnaavarput inuiaqatigiit kalaallinut tulluartoq naammagisatsinnik kivinneqarsinnaasut. Maannakkut piumasaqaatit EU-p piumasaqaataa amerlanerpaat ima sakkortutigaat nunatsinni malitsikkuminaatsinneqarlutik aammalu tunisassiorsinnaanissatsinnik mattussisuullutik. Mattussisimaneq taanna atorunnaarsinniarlugu suleqataassaagut. Isumaqarpungalu inuussutissalerinermi inuussutissarsiutileqarnermut inatsit taassuma angerlaanneqarneratigut Fødevarestyrelsiminngaanneersumik. Taanna isumaqarpunga ammaassissooq periarfissanik nutaanik inuiaqatigiinni uagut nammineq tunisassiorsinnaanissatsinnik piumasaqaatinik Kalaallit Nunaannut tulluarsarnerusunik. Tassuunaqquineqarsinnaapput. Sakkukilligaanni pitsaassuseq ajortissanngila. Isumaqarpugut maannakkut EU-mi piumasaqaataasut ima sakkortutigaat, bakteriat ila amerliartorsinnaannginnissaannut, una mianersuuttariaqarpoq, una laboratoriaqartariaqarpoq, una misissueqartariaqarpoq, piumasaqaatit ima sakkortutigaat, uagut nunatsinni kivitsinnaassuseqarnerput peqataasinnaanngilagut. Isumaqarpungalu Issittumiinnerput aamma bakteriat inuussinnaaneranut tunngaviit assigiinngitsorujussuupput EU-mi atuuttuninngaanniit. Taama ungasitsigisumeereertugut inatsit ataatsip atuutsinneqarnerani uagut ajorsartuusussaavugut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aqqutissiuussinissamut uagut inuussutissaatitta inuussutissarsiutigineqarsinnaasumik sanarfineqarneri uagut nammineq inatsisiliornitsigut aqqutissiuuttariaqarput. Tassuunaqqulluta isumaqarpugut tunisassiarineqarsinnaaneranut ammaassinissaq anginerusoq, peqataatitsiffiusoq, inuussutissarsiutigineqarsinnaasorlu eqquneqarsinnaasoq. Tassa akilerneqarsinnaasoq. Naamik, akilersinnaasoq inuiaqatigiinni isumaqarpugut akissaqanngilagut angerlaatinnginnissaanut taassuma akisussaaffiup. Qujanaq, Kuupik. Tassami kalaalimernit akikitsut. Oqartussaaffiup taassuma nunatsinniilernissaa isumaqarpunga isumaqatigiissutigereernikuugipput tullinnguuttut pingaarnerit ilagigaat, pingaarnerunngikkuni aatsitassarsiornermut tullinnguuttutut. Kisianni uanga qularaara taanna aqqutigalugu akikinnerusunik imaluunniit kalaalimernit akikinnerulissasut. Soorunalimi piumasaqaatit isumannaatsuusariaqarput. Imaassanngilaq inuussutissanik nakkutilliineq nunatsinniilerpat taava nerisassat ulorianarnerusutut isigineqalissasut. Aamma avammut tunisassiortuugatta. Akikillisaataasinnaasoq uanga takusinnaasara tassaavoq atuinerulernitsigut. Taamaammat ila Naalakkersuisuninngaanniit suliffeqarfiit, suliffeqarfiutigut oqartussaaffigisagut peqqunikuuagut kalaaliminernik atuinerminnut aalajangersaassasut minnerpaaffiliillutik pissutigalugu suliffeqarfiinnaalluunniit eqqarsaatigaanni kantiinat, nerisarfiit assigiinngitsorpassuit ullut tamaasa inuppassuarnut neriffiusut. Taakkua nerisassaqartitsisarput 100 millionilikkaat nalinganik avataaninngaanniit eqqussukkatsinnik. Taakkua ilamininnguiluunniit kalaaliminernik pisissutigineqalerpata, taava kalaaliminernik unammillersinnaanerat qaffassooq taamaalillunilu aamma akikinnerulersinnaalluni. Taannaana isumaqarpunga aqqutissaasoq atorneqarnerulernerisigut nakkutilliinerup nunatsinnukartinnera taanna imminut akikillisaataasinnaasutut uanga takorluunngilara. Qujanaq, Aleqa. Isumaqarpunga nunatsinni akit avanceloveqannginnerput, tassalu pisiniarfiup pisiniartuminngaanniit pisinermini qaffaarujussuartarneranut ilaanni 100 procent qaangerlugu qaffaarujussuarluni pisiassanut innuttaasunut sassaalliutigineqartarneranut atuuttut akuersaarneqarsinnaanngitsut. Inatsiseqanngimmat qanoq procentimik annertunerpaamik akitsuusiisinnaanissaanut tunngasut. Ukiorpassuarni avanceloveqannginneq. Ja, eqqartorneqarsimavoq. Ja. Isumaqarpunga periarfissat assigiinngitsuupput. Isumaqarpungalu suliassat aamma pingaaruteqartut ilagivaat timitalikkami ingerlanneqassappat. Uagut Siumumi isumaqarpugut periarfissarsiuussani siullermik inuussutissanik inatsit angerlaattariaqarparput nunatsinnut. Taava taassuma saniatigut nunatsinni niuertut akornanni kalaalimernut tunngatillugu immikkut inatsisiliortoqartariaqartoq pisiniarfiup pisiarinerani tuneqqinneqarnissaanut qanoq iluanaarutigineqarsinnaanissaanut procentimik akuersaarneqarsinnaasumik inissittut. Taamaalilluni tuniniarneqarsinnaasut amerlanerit pilersinneqassapput, aammalu pisiniarfimmi innuttaasut nalinginnaasut akilersinnaasaannik kalaaliminernik pisisinnaanissamut aqqutissiuussissuugut. Taannalu isumaqarpunga politikkikkut amerlanerussuteqarfigineqarsinnaasoq, tamatta kissaatigatsigu amerlanerpaat inuiaqatigiinni kalaaliminernik nerinerulersalissasoq. Qujanaq. Taava Vivian Møller Johansen apeqquteqarpoq peqqissuunermiit peqqiinnermut. Tassa peqqinnissaqarfimmi suliaritinniarlutik utaqqisorpassuit qanoq utaqqinerat sivikitsarniarlugu iliuuseqartoqassava? Tassa taamatut apeqquteqarpoq. Kuupik. Tassa misilittagaqarfigilereerparput ajunngitsunik ukiuni kingullerni. Pingaartumik immikkut suliarineqartariaqartutut isigineqartut soorlu seeqqulersinnissamut imaluunniit siutinut tunngasunut imaluunniit nappaatinut aalajangersimasunut tunngasunut nunatsinni suliarinnissinnaanerup ammaanneqarneratigut. Taamaalillutalu utaqqisut sunik nappaateqarnerat imaluunniit ajoquteqarnerat toqqammavigalugu ikilisaasaqattaarneq utaqqisunik taanna iluatsilluarpoq. Isumaqarpunga aamma taanna nanginneqartariaqartoq. Specialinik taasarpaat napparsimmaveqarfimmi. Taama ittut amerlisikkiartuaatigalugit nunatsinni aamma inuit ajunngitsumik pinnikkusuttut nunatsinnut tunissuteqartarnerisigut atortorissaarutinik akisoorsuarnik millionilikkaanni nalilinnik piginnaanigut annertusiartuaarput taamaalillutalu nunanut allanut aallartinngikkaluarlugilluunniit utaqqisut ikilisarneqarsinnaaneri taanna aqqutissaalluartutut uanga isigivara. Qujanaq, Aleqa. Ja. Inuiaqatigiit peqqinnerulernissamut politikkimiiginnartussaanngilaq. Uagut nammineq peqqinnerusumik inuuneqarusukkutta, peortassaassuu. Peqqinnerusumik inuurusukkutta arpattalertariaqarpugut. Peqqinnerusumik inuurusukkutta sanigorsartariaqarpugut. Taama ajornanngitsigaaq imminut piumaffigisinnaaneq. Isumaqarpungalu inuiaqatigiit peqqikkusukkutta nammineq akisussaaffik peqqinnissatsinnut annertunerup tigusariaqarparput. Kisianni taamani oqareerlunga avaqqunneqarsinnaanngilaq innuttaasut taamani inuugaluarlutik napparsimalertarnerat. Napparsimalernermili isumaqarpunga peqqinnissaqarfikkut innuttaasut qanoq kiffartuussiffiginerivut aalajangiisuussooq utaqqisoqartarneranut, imaluunniit utaqqisoqartannginneranut. Taava atortorissaarneq pitsaanerusoq ujartortariaqarparput. Aamma isumaqarpunga pinaveersaartitsineq, ila, inuiaqatigiinni sakkortooq siunnerfeqarluartoq aammalu peqataatitsiffiusoq aqqutissaavoq siunissami peqqinnerulluta utoqqalisanernissarput qulakkeerniarutsigu. Aamma taassuma saniatigut isumaqarpunga maannakkut inuiaqatigiit aningaasaleeqataaffigisaat pipaluit nunaqarfinni assigiinngitsuni siaruartiterneqarsimasut ila elektronisk kioskimi nakorsiarsinnaaneq. Taassuma tamakkiisumik atorneqarnissaa uagut ujartorparput. Isumaqarpugut taanna aqqutigalugu inuit peqqissutsimikkut nakkutigineqarsinnaanerat akulikinnerulersinnaavoq. Taavalu aamma pinaveersaartitsinermut annertuumik ilapertuutaasinnaalluni napparsimalinnginnissamut tunngatillugu. Maannakkut amerlavallaarput Ipaluit tamakkiisumik ingerlatsiffiunngitsut inuiaqatigiit akilersimasaat. Tamakkuunnartaatigut isumaqarpugut annertusaasariaqartugut. Aamma uanga torraagivara kalaallit inuiaqatigiit pujortarnikinnerujartuaaratta. Aamma ila inuunerinnerujumalluta assigiinngitsutigut suleqataarratilernikuugatta siornarniit immaqa annertunerulaartumik. Taanna ingerlaffik pitsaavoq annertusarneqartariaqarporlu. Pinaveersaartitsinermut tunngatillugu isumaqarpugut qitiusumik ingerlatsiffiit kommunerujussuarnut tunniunneqartariaqarpoq, kommunerujussuarnut nammineq pingaarnersiuisinnaassuseqarnertik, kiffaanngissuseqarnertik aallaavigalugu pinaveersaartitsineq siunnerfeqartoq nammineq politikkerfigisartut ingerlassinnaavaat. Sivikilliliineq qanoq pisinnaava suliaritittortussarpassuarnik massakkorpiaq? Ila ilinniarsimasunut amigaateqarneq ajornartorsiutigivarput. Nakorsassaaleqineq, specialistissaaleqineq, aammalu atortussaalatsineq, aamma inuiaqatigiinnut ajornartorsiuteqarfigivarput ukiuni taamannani. Kisianni qularutigineqassanngilaq partiit tamarmiullutik Inatsisartuni. Pingaarnersiuisarnitsinni tamanna akuersaartuarparput, isumaqarpugullu suliaq arriippallaartuartoq innuttaasut utaqqisinneqarneranut suliaritinneqarnissaminnut. Kisianni taanna partiinut qularutigigaara tamattaalluta pingaartillugu Inatsisartuni sulisarpugut. Qujanaq. Taava inissialiortiternermut aamma peqqiilliulerneq angerlarsimaffimmi immaqa pissutsinut attuumasinnaammat Kuulut Jeremiassen imatut apeqquteqarpoq. Qaqugu inissialiornerulissavisi Nuummiinnaanngitsoq, Nuup avataani qaqugu inissialiornerulissavisi illoqarfiit allat kinguariartorpallaalinnginnerpat? Kuupik. Tassa peqqinnanngitsunik ineqarneq ataatsimik annertuumik pissuteqarpoq, tassa aserfallattaaliineq isumagineqarsimanngimmat ukiuni amerlavallaarujorujorujussuartuni. Taamaammat una ukiuni kingullerni ila aserfallattaaliinissamut aningaasaqarniarneq aningaasaqarnissaq angujumallugu aamma ininut attartornermut akiliutit qaffanneqarnikuusoq, soorunami tamanna nuannarineqanngilaq. Kisianni pisariaqarpoq. Aamma sanaartornermi isumaqarpunga tamatta isumaqatigiissutigisarput unaasoq nutaanik inissianik attartortakkanik sanaartorneq annertusaqqittariaqartoq. Ukiorpassuarni privatit annertunerpaamik aningaasalersorneqarsimapput nammineq illuliornissaminnut. Uagut naalakkersuisunngortitsinitut kingorna taanna allanngortipparput, attartortakkanik inissianik sanaartorneq aallartipparput. Aamma ullumikkut sanaartugassat Inatsisartuninngaanniit aningaasalerneqartut eqqarsaatigalugit. Kommunit namminneq sanaartorput, allat sanaartorput. Kisianni Inatsisartut sanaartugaat eqqarsaatigalugit 67 procentii Nuup avataani sananeqartarput. Kingullertullu oqaatigissavara. Uagut siunnerfigivarput qinigaaffiup tulliani isumaqatigiinniutissat pingaaruteqarluinnartut ilagissagaat inissialiortiterneq kommunit akisussaaffigilissagaat Inatsisartuniikkunnaartillugu, Inatsisartut ullumikkut aalajangiisaratta ila eqqumiigineqarsinnaavoq. Inatsisartut aalajangertarpaat nunaqarfimmi illoqarfimmi sumi qaqugukkut qassinik sanaartortoqassanersoq. Uagut isumaqarpugut isumannaannerpaajussasoq kommuniniilissappat oqartussaaffik taanna. Qujanaq, Kuupik. Aleqa. Isumaqarpugut apeqqut taanna qineqqusaarfinni amerlasuunik peqataaffigisanni sineriammi qaqinneqartuarpoq. Ukiuni kingullerni sisamani naalakkersuisooqatigiit sanaartornermut politikkerisaata inuiaqatigiinni sanaartorfiup sineriammi uninnganera malugisimavaat. Tamannalu aamma suliffissaaleqinermut nassataqarpoq. Tamannalu aamma namminersortuaqqanut annertuumik eqqornerluilluni. Aamma sulisuuqisaminnik angerlartitsiinnartarnermik kinguneqalersoq, suliassanik kivitassanik tunineqarneq ajormata. Taamaattumik isumaqarpugut periarfissat assigiinngitsut inuiaqatigiit inissaqartinniarnerat tunngatillugu suleriuseqarsussasugut. Siumup pingaartippaa isorliunerusut nunaqarfinnilu namminerisaminik illuliortitertarnermut aaqqissuussaq attatiinnarneqartariaqarpoq. Inissaqartitsinissamut innuttaasut akisussaaqataanerat peqqinnartuuvoq. Akuersaarluarneqarluni inuiaqatigiinni amerlasoorpassuarnik atorneqartoq nukittorsarneqassasoq isumaqarpugut. Aappaattut isumaqarpugut nammineerlutik illuutitaarusullutik aaqqissuussineq andelsboligeqartarnermut tunngasoq aaqqissuussineq pitsaasuusoq pisortanik peqataaffigisatsinnik inuiaqatigiit nammineerlutik illutaarusussuseqarnermik misigisaq annertusarlugulu suleqataanerat. Pingajuattut nalinginnaasumik innuttaasut akilersinnaasaanik inissialiortiternissamut sulineq ingerlatiinnarneqartariaqarpoq. Taakkuussapput aamma qulakkeerneqartussat Nuummiinnaq soorlu oqartarnituut pinnani pisariaqartitsineq sineriammi tamarmi inissaaleqiffiummat siammasinnerusumik inissisimanissaa siunnerfigaarput. Isumaqarpugullu maannakkut illoqarfiit ataasiakkaat pingaarnersiuerfigineqarlutik sanaartorfigineqarnerat innuttaasut isorliunerusuniittuni, nunaqarfinniittuni, illoqarfinni mikisuniittuni, innuttaasut inuiaqatigiit ineriartorneranni peqataanngitsutut misigisimatilerneqarnerat ulorianartuummat. Aamma isumaqarama taakkua mikisunnguanik suliffeqarfiutillit peqataannginnerat inuiaqatigiit aningaasarliorneranut aamma aqqutissiuussisoq. Ja. Illuliortiternissaq qaqugu pilissava? Isumaqarpugut aningaasanik inatsit aqqutigalugu Naalakkersuisut suliariumannittussarsiuusseriaasiat peqataatitsiffiusoq aqqutissaavoq. Tassalu suliassaq ataaseq, kulumpassuaq ataaseq, suliffeqarfissuarmi ataasiinnarmik tamakkiisumik kivitsinnaasumik tunniussisarneq aqqutissaanngitsoq. Isumaqarpugut fagentreprisemik taaneqartartoq. Tassalu suliassakkuutaarlugit håndværkerinut assigiinngitsunut suliakkiutigineqartarnissaat Naalakkersuineq pisussaaffigisariaqaripput. Qulakkiissagatsigu innuttaasut namminersorlutik ingerlatsiffiusut, suleqataarusuttut, nunami sanarfeqataarusuttut, kivitseqataarusuttut peqataatitsiffiusumik siuttuuffeqassagatta. Naggasiivinnginnitsinni una apeqqut, minutsit marlussuit immaqa akisinnaasuugussiuk. Maren Platou aperivoq: Suliffissaaleqisorpassuit massakkorpiaq qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit aatsitassarsiorneq utaqqinagu? Suliffissaaleqisorpassuit massakkut januaarimi illoqarfiinnarni 3900-usut suniarpisiginngooq? Sivisumik akisinnaasuugutsiuk. Kuupik. Tassa ukioq mannamut 2013-imut aningaasaliissuteqarpugut aatsaat taama amerlatigisunik suliffissaaleqinerup akiorneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Taassuma saniatigut ilinniartut, imaluunniit ilinniarneq suliffissaaleqinermut akiuinermut sakkussatut pingaarnerpaatut aamma isigivarput. Taamaammat suliffeqannginnerup nalaani ilinniarsinnaaneq, pikkorissarsinnaaneq, aammalu oqareernittut massakkut inuussutissarsiutini kisiartangajaasut aalisarneq eqqarsaatigalugu ukiut kaajallallugu suliffiulersinnaanera taanna angorusoqaarput, taamaalilluta ukiut ingerlanerani suliffissaaleqinerup qaffattarlunilu ammukartarnera ataasiinnaanerusumik pissuseqalernissaa angorusullutigu. Taassuma saniatigut allatut ajornaqaaq oqartariaqarpunga. Suliffissanik nutaanik pilersitsineq pissaaq inuussutissarsiutinik nutaanik aallartitsinikkut. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Qujanaq, Kuupik Kleist. Aleqa Hammond. Siullertut pingaaruteqartorujussuuvoq naalakkersuinikkut pilersaaruteqarluartoqartariaqarpoq suliffissaaleqinerup appassarnissaanut periusissami. Taanna pingaaruteqarpoq. Inuiaqatigiit nalunngittariaqarpaat naalakkersuisut suniaraatigut. Taanna pingaaruteqarluinnartuuvoq. Inuit nalorninatik, kommunit nalorninatik siunnerfimmik ataatsimoorfeqartariaqarput. Aappaattut suliffissaaleqinerata nalaani kuersertitsiinnartarneq aqqutissaanngilaq. Maannakkoqqissaaq immaqa iluaqutaasinnaavoq, kisianni piffissaq ungasinnerusoq isigalugu nammineqarsinnaanngilaq. Suliffissanik ataavartumik pilersitsinissamut siunnerfik tassaavoq nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersatta aalisarnikkut nunatsinni nalitusaanissaq annertunerusoq eqqunneqartariaqarpoq. Nunatsinni suliarinninneq annertunerpaaq qulakkeerniarlugu erseqqissumik piumasaqaateqartariaqarpugut piginnittutut Royal Greenlandimut minnerpaamik. Inuiaqatigiit suliffissaqarnissaat qulakkeerinniffiusoq tonsit taakkua nunatsinni nalitusarneqarlutik ingerlanneqarnissaat aqqutissaavoq pingaarnerpaaq. Tassuunaqquulluta nammineq pilersukkatsinnik suliffissanik ataavartumik pilersitsinnaagatta. Taassuma saniatigut inuussutissarsiutit nutaanut ikaarsaarnissamut tunngatillugu suliniuterput sukkatsisartariaqarparput. Sukkatsisarlugu imatut suliffissaaleqisut massakkut ima amerlatigaat. Taakkua massakkut neqeroorfigineqarpat inuussutissanik nutaanut ikaarsaarnissamut pikkorissaqqissaarnissaannut. Isumaqarpugut pingaaruteqartut ikittuinnaat massakkut peqataaffigisaat kisiat siunnerfiginagu. Siunnerfigissaartumik ila ukiut tallimat aggertuni inuiaqatigiinni suliffissaaleqinerup nungusarniarneqarnerani siunnerfiit qanoqqissaat ittut naalakkersuinikkut siuttuuffigissallugu pilersaaruteqarfigineqartariaqarpoq. Aamma isumaqarpugut taassuma saniatigut inuiaqatigiinni suliffissaaleqinerup annertusiartuinnarnerata immitsinnut qiviartittariaqarpaatigut naalakkersuinermut ingerlatsinikkut sungattaana aningaasaleeriaaserput inuiaqatigiinni taama sakkortutigisumik eqquinerluttoq. Taanna minnerpaamik imminut qiviarnikkut anguneqarsinnaavoq. Qujanaq. Taava tassa naggataartariaqaliivikkatta. Naggataatigut minutsimi ataatsimi periarfissaqarpusi aamma oqaaseqassallusi. Aallartikkatta Kuupik siulliummat, Aleqa illit massakkut siulliussaatit. Minutsit ataatsip atorusuppara, ullumikkut Naalakkersuisut siulittaasut piukkunneqartutut maaniippunga. Anne-Marie Uummannarmiut panigivaanga. Anne-Marie Uummannarmiut perorsarpaanga pissakitsuulluta. Aammalu pissakitsuulluta perorsarneqarnitsinni immitsinnut akaareqatigiilluta ukioqatigiinnissamut anersaaqartumik perorsarneqarpunga. Susassaqatigiippugut nunaqqatigisanni, susassaqatigiippugut ilaqutariinni. Taanna anersaaq Siumumi uanga takuara. Isumaqarpungalu taanna anersaaq pigalugu inuiaqatigiinnut siuttussatut piukkunneqarnera ataqqinaatut tigorusuppara. Isumaqarpungalu aamma taanna anersaaq pigalugu uanga inuiaqatigiinnut sullissinissannik neriorsuuteqarpunga. Pissakittut puiunngilluinnarlugit isorliunerusuniit suleqatiseralugit innuttaasunik peqataatitsiffiusoq anersaakkut inuiaqatigiinnut nukittunerulernissamut aqqutissiuusseqataarusullunga. Taannalu kissaatigippassi inuiaqatigiit taama eqqarsartariaaseq uagutsinnut taasissapput. Qujanaq, Aleqa. Minutsi ingerlareersorlu. Kuupik, minutsi takanna. Uanga imminut eqqartornianngilanga. Kisianni suliagut suunersut tassa toqqammaviusussaapput naliliinissamut. Namminersulernerup ukiui siulliit siuttuuffigisimavagut Inuit Ataqatigiit partiitut. Aammalu allanik suleqateqarnitsigut. Taanna pingaarutilerujussuuvoq. Inuttut ataasiakkaatut soorunami naammassisaqarsinnaavugut. Kisianni kisimiilluta suna tamaat aaqqissinnaanngilarput. Aatsaat suleqatigiikkutta aaqqissinnaavarput. Uanga inuttara pingaaruteqarpianngilaq uani. Pingaaruteqartoq tassaavoq politikkikkut siunnerfiit suunersut aammalu oqareernittut suleqateqarsinnaaneq. Taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Suleqateqarsinnaaneq, suleqatiginnikkusussuseqarneq aammalu suleqatigiissutissaqarneq. Siunertaqarneq erseqqissumik katersuuffiusinnaasumik. Tassaassooq inuiaqatigiit kalaallit marsip 12-ianni eqqarsaatigisassaat taavalu naalakkersuisunngortitsisussat toqqammavigisassaat isumaqatigiinnialeruni. Qujanaq. Qujanarujussuaq unnuk manna. Tassalu naammassivugut. Oqaluttuarilaassavara, unnuk manna aallakaatitsinerput KNR TV aallakaateqqissammagu sisamanngorpoq unnukkut 28. februar. Februar 28-anni unnukkut arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit qallunaatut oqaasertalersorlugu tassa KNR TV 2-kkut unnuk manna ajutoornerput taamaalillugu aaqqiiffiginiarparput. Jeg skal lige fortælle vores danske lyttere og seere, at vi genudsender denne her aften her, Kuupik versus Aleqa, på KNR TV på torsdag den 28. februar klokken 19.30 med danske undertekster. Ilimmarfiup immikkoortortaani Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi kandidatinngorniap Ilannguaq Møllerip, inuiaqatigiilerinermi bachelorinngorniap Qarsoq Høegh-Damip, professorillu Maria Acrénip KNR suleqatigalugu apeqqusiorsimammata oqaatigissavara unnummullu ingerlatsinermi aaqqissuusseqataavoq aamma ilinniarfeqatigiiffiat KISAQ. Aaqqissuussinermi uani aamma alutornaqutaavoq, tusarnaartut isernerminni pappialannguamik tunineqarmata taava illersugartik tassani krydsilersimavaat. Massakkut ilissi oqallisereernissinni aamma krydsileeqqissapput, krydsiligaat nikissimanersoq peqatigiiffiup paasiniassammassuk. Inernera piaarnerpaamik peqatigiiffiup avammut nalunaarutigiumaarlugu neriorsuutigaa. Aleqa Hammond aamma Kuupik Kleist, qujanarujussuaq peqataagassi. Unnuk manna qujanaq.